RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta sera. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan. I nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Aruba batende caba? Despues di hopi aña di ausencia, Tony y mi persona ta bolbe bek riba ensenario pa nos ultimo biahe musical hunto. Boso duo cu tanto ta stima boso ta invita boso. Bin celebra cu nos un anochi yená di nostalgia, alegria y amor. Dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center pa hunto nos sigui spar nos amor. Paso amor ta un sotin. Nos ta spera bo dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center. Un fuerte abrazo. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Ora ta trata di ferfmentu, nos ta stima kolónan briante pa laga nos kas òf negoshi resaltá. Un tiki koló por hasi un gran diferensia. I na Kooiman nos tin tur loke bo mester pa bo kas òf negoshi bria. Entre otro fèrf, primer, kwashi, roller, baki pa fèrf, tela pa protekshon i hopi mas. Bo proyekto di fèrf ta kuminsá aki. Bishitá un di nos filialnan òf shop online via kooimanbv.com. Pa fèrf i tur otro artíkulo pa bo kas resaltá, ta na Kooiman bo mester ta. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. Insta cash. Loto loto loto. Gane. Loto cinco. Kwe. Katochi one off. Kwe. Multi X lucky tres. Kwe. Mini mega cu mega plus. Kwe. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Taco Bell ta introduciendo Cheesy Street Chalupas. Tur locual bo gusta di un chalupa, pero cu un twist. Slow roasted chicken of steak, avocado ranch sauce, nos onion y cilantro blend den un cheesy flatbread y tortilla combo. Cheesy Street Chalupa, mas di loke abo gusta. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Kini Kini y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo dòt kòm. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku credits. A yega e ora pa renoba bo hermentnan, paso Kooyman Toolfest ta bek! Abo ta kla p'e? Probecha di descuentonan spectacular di e miyo marcanan manera Makita, Milwaukee, DeWalt, WorkPro y Worx. Cuminsando 29 di september te 5 di october. Bishita nos filial of shop online via kooymanbv.com. Aruba, e ta bek! E Aruba Business Seminar ta regresa djasabra, cuatro di october den Renaissance Convention Center. Explora e futuro di inteligencia artificial, digital marketing, social media, e-commerce y business growth cu oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify y NFL for di Merca y Brazil. Tambe lo highlight nos diferente entrepreneurnan local. Karchinan ta obtenibel awor na ebusinessevents.com of Superfood Aruba. Powered by Guardian Group, AFA, CXP, Setar, Delta Blue y Aruba Tourism Authority. Break Limits, Build Legacy y Aruba Business Seminar djasabra, cuatro di october. Bacon lovers, cheeseheads, this one's built for you. The crispy barbecue chicken sandwich comes stacked with melty cheddar, smoky barbecue sauce, crispy onions, and thick strips of bacon riding on a massive crispy chicken fillet, all inside a butter toasted brioche bun. At KFC, we don't do easy, we do it the hard, tasty way. Crunchy that smacks, bacon that over delivers, sauce that drips unapologetically. The crispy barbecue chicken sandwich is all gas, no brakes. For limited time only. KFC, finger licking good. El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de DIMAS, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para más información, visite dimasaruba.aw. Shona un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper nos ta contento di tei cu bo un biaha mas pa nos informa bo riba tur loke ta pasando. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Mi kier acorda bo mesora ariba nos restaurantnan. Cuminsando bo na Gloria pa invita bo pa bo pasa na Gloria paso PF Chang ta warda bo, Starbucks, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Stay and Play pa muchanan, bo cana un tiki mas pariba bo ta haya Olive Garden cu awor aki ta den un campaña den full swing. Dos cos nan tin, nan tin uno caminda bo por come tur loke ta pasta anto pa un solo prijs come bay gol y tambe bo por y tambe bo por come di tres or pa seis or di djaluna pa djabierna tres or pa seis or si bo bin come anto bo ta haya un dou pa tira bo tira e dou anto bo cay seis bo saca e seis comida ta gratis pa full e mesa full bo cuenta ta gratis pues ya bo sa esey ta na unda na Gloria na Olive Garden y asina tin yen cuminda mas, bo por mira bo pelicula tambe y nan e e never ending pasta. Completo, esey ta loke tin pa bo na Gloria. Mi kier recorda bo riba Ritz. Ritz ta warda bo tambe na e momentonan aki, pasobra Ritz ta abri for e trempan cu un desayuno. Mesora bo ta warda merdia, pasobra merdia tambe nan tin un lunch dushi traha. Ritz ta keda na Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz LG Smith Boulevard y tambe Ritz na Bubali. Ta warda riba abo awe. Y corda riba Taco Bell, Taco Bell tey, Taco Bell sabroso, Taco Bell na Noord, Sasaki, Santa Cruz y tambe Kinikini Building patras di Corte. Bin come bo taco, bo soft taco. Y den e mesun rosea mi kier recorda bo cu nan ta celebrando e dia mas grandi di Taco Tuesday. Celebre cu nos. E Celebrate Aruba's biggest Taco Tuesday with us. International Taco Day. E dia shete di òktober. Shete di òktober ta e International Taco Day i ta bai tin dos dia di epic deals, e Crunchy Beef Taco pa dos florin i seis Crunchy Beef Taco pa solamente dies florin. Ke men ta e International Taco Day. Shete i ocho di òktober bo ta haye. na tur e restaurantnan di Taco Bell drive-thru of tambe den e dining room. Probecha pa dia shete i ocho pa e Taco International Day. Redfish, ariba Sasaki ta keda, tende? Ariba Sasaki, Redfish, ya abri kaba ora aki te ku dies or di anochi ku un bon piská, quality seafood restaurant. Bo ta haya bo kalko sabroso. I no solamente kalko sabroso, pero nos tin hopi kos mas pa bo haya na Redfish, e kabaron ku su coleslaw i batata ku su lamunchi ku su glas di biña ta kompleto. Pasa serka nos awor aki. E sòpi di piská tambe ta warda bo. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Aroneis ta keda den Lifeng kumindanan saká bo dilanti. Masha dushi mes. Diesun florin ku sinkuenta sèn, ya bo tin bo tayo di kuminda. Wendy's tin su salada, su baked potato i galiñanan hasá. Esei ta Wendy's. Sí, nan tin desayuno fo'i tren pan. Awor ke bo ta haña un pan ku dòbel webo, dos webo den bo pan, fo'i mainta na pa desayuno. I awor mèrdia bo tin bo kumindanan sabroso, bo sandwich, bo galiña, bo salada, baked potato. Pasa Wendy's. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba. Mi kier invita bo pasa Kowloon awor aki bin saborea bo kuminda. Bin kome e binti trinta, un mix di karni Den un garlic sauce pica masha dushi mes. Na Kowloon bo ta haye. 582 49 50. Pidi un nasi goreng special bo pasa busca of bin sinta come bo nasi goreng special den nos dining room pa asina nos coleganan ayanan na Kowloon sirbi bo na bo mesa. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport. Nan ta warda bo tambe ora aki pa bo bin lunch. Nan tin special y nan tin un menu tambe cu bo por come loke bo ta desea na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Cafe Marily, cumindanan crioyo Arubiano, net pa nort di Retondo ora bo pasa Santana na bo man drechi. Marina Pirata ta warda bo awe tambe seis or djatardi pa bo bin come dushi. Bin come bo pisca cu bo seafood sinta riba e pier. Rondoná di piská. Aruba su loteria ta parti plaka pa e pueblo di Aruba. Kora bon, loto di dia awe ta 53 mil, loto 5, 140 mil, mini mega plus 400 mil florin. Esei ta e mini mega plus. Hunga bo wega di katochi ku bo lucky 3 i tambe hunga bo ademas di bo wega di katochi ku bo lucky 3, bo hunga bo Instacash na bo rebendedó preferí. I ora e mashin mes ta saka e ganadó. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing, Nos ta e kas di imprenta di shirt. Nos tin tur kolor, tur size i nos ta print loke ku bo kier i nos tin e kantidat ku bo kier. Marichi Printing, E shirtnan ku bo ta buskando ta nos tine pa bo. 586 8989 Geprint nechi nechi. Aruba tambe kòrda riba Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri ocho or ku un tremendo kòfi Amor Perfecto, un kòfi kolombiano. Tambe na Eden Garden Coffee House bo por pasa un rato y busca bo lunch awor aki. Nan tin un lunch special pa bo merdia, masha dushi traha den nan cushina nechi, bon cushina pa bo come merdia. Pasa un rato na Eden Garden, nan ta warda bo te cu seis or dja tardi pa bo bebe un coffee, come un pida bolo y combersa un rato cu un ameno cu un dje personanan cu bo ta invita pa bin topa bo. Hardcore Fitness Center Hardcore Fitness Center ta habri sinkor di mardugá pa asina bo hasi ehersisio i tene bo kurpa den kondishon. Prepará bo mes pa fin di aña ku un kurpa nice nice, nechi nechi, pa asina bo pañanan keda zuiver zuiver fin di aña pa Paskua i Aña Nobo. Bingo Aruba, tur djadomingo bo bunga bingo, sinkor djatardi, for di kas, for di trabou, den outo, unda ku ta, Bingo Aruba ta kla pa bo. Hunga bo bingo di Bingo Aruba. I tambe kòrda ku tin bolanan di suerte ta wòrdu saká promé ku wiki bingo i ora ku bo gana kada bola di suerte ku sali den bo bolanan ganadó ta nifiká èkstra plaka. Tambe mi kier a bisa bo mesora ku Bingo Aruba ti tur djaweps awe shete di anochi ta hunga e bingo nobo digital. Via bo telefon bo por hunga bo bingo. Bo ta bai ariba www.bingoarubaplay.com anto bo ta paga ku pay punt away i kla bo ta. Mientras tanto, Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, nos cerbes nacional ta pa cora. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo, unda cu abo yega. Den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e cuminda pa bo mascota. E cuminda pa bo mascota ta di Purina. E dog chow p'e cachó, e freskis p'e pushi. Esey ta Purina. Aruba corda tambe ariba Prolift. Bo mester di forklifter, bo mester di pallet jack. Awel, Prolift tine pa bo nan showroom. Bo por pasa mir'é. E ta keda na bowling, den e bowling area, eynan e e showroom ta. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi. Tèst di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan di suku pa prevení diabetes i hopi kos mas ta loke e Laboratorio Familiar tin pa bo. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Esaki ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Molen ta warda bo, sí, molen ta warda bo te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Esei ta bishitá molen, disfrutá di e ambiente ku tin. Tambe mi kier rekordá bo mesora ku na molen pafó tin un trùk Kome dushi den oranan di mardugá. Sigur no, pasa saboriá bo kuminda. Mardugá bo pasa nan pa saboriá un sandwich tremendo ku nan a prepará pa mi aya na Molen. Food Fit i Birkenstock ta warda bo tambe. Food Fit i Birkenstock ta warda ariba abo pa asina bo kumpra bo slof bo sandalia. Pasa buska bo slof bo sandalia na Birkenstock Store. Sí, ariba LG Smith Boulevard. E Birkenstock, e Finn Comfort, Caprice, tur ta warda riba bo. I kòrda ku bo manicure i bo pedicure hink'é den man di esnan di Backstage Salon ku tambe ta warda ariba bo. No lubidá. Meskos tambe, un rato asina aki mi kier a kòrda bo ariba Kentucky, Kentucky Fried Chicken. Dushan bo finger licking good. Awor aki a lansa su crispy barbecue chicken sandwich. Masha dushi mes e pan ki ta. Mi ke pa abo purb'é. Hopi sabroso mes e pan aki ta. E ta crispy barbecue chicken sandwich. Ademas di esei bo mes sa, nan tin e galiñanan sabroso den e bucket of tambe si bo kier e nine piece, bo kier five piece, bo kier three piece combo. Nan ta bo ta pasa bo ta pasa drive thru di Kentucky i kla bo ta. Ora bo kaba di kome bo ta lembe bo dedenan dushi asina aki pasobra e ta finger licking good. La Moderna awe ta será pasobra mi amigo Benchi Pick ta celebrando Yom Kippur. Sí, awe ta un dia cu nan ta celebra, pero mañan La Moderna ta habrí cu e pañanan cu abo ta buscando, tanto pa bo, tanto pa hende homber como hende muher y hasta pa mucha tambe nos tin paña. Pasa na La Moderna, nos ta warda bo. Y mescos mi kier a bisa bo cu na. Do It Center y Super Do It Center, bo ta busca tur loke ta e materialnan pa instalacion di coriente, materialnan pa trabou di carpinteria, plywood rand cora, biga, lata, pego, betonmolen, garetia, shovel, tur cos nos tin pa bo aya na Do It Center y Super Do It Center. Na Super Do It Center tin un supermarket caminda bo por bin shop trankil y cumpra tur loke abo tin mester pa bo kas, fruta, berdura, karni, nan tin un bakery ku pan fresko, bolo i hopi kos mas aya na Super Do It Center. I tambe tin un sekshon di paña, manera bo drenta na bo man drechi na Super Do It Center, bin kumpra bo paña tambe na Super Do It Center. Wing Tun Home Center ta corda bo cu fin di aña ta den porta, anto abo tin cu cuminsa muebla bo cas. Sí, bin cerca nos! Wak e seti sala, seti comedor, sofa y hopi cos mas, kashinan bunita pa pone den sala, kashinan pa cushina, kashi pa baño, kashi pa camber y un cantidad di cos mas cu nos tin pa bo, tur tipo di glas, tur tipo di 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 scotter cu tayo, Weya y un cantidad di cos mas, prullenbak, baki pa warda cuminda, baki pa warda cos, etc. Bin cerca nos, nos ta warda bo aya na Wingtun Home Center cu ta keda na Rudolf Arendstraat. Nos tin spiel, cuadra y un cantidad di cos mas. Tende, nos tin layaway plan, bo ta paga poco poco sin interes y nos ta hiba e conan pa bo tambe caminda cu bo kier. Kul squad ta keda San Nicolas y aki nan ta caminda cu bo por cumpra bo airco cu bo nan ta e unico lugar cu ta bende airconan na prijs special. Anto mi kier recorda bo pa bo pasa na Kul Squad ta San Nicolas busca bo airco nobo nobo pasobra awor aki nan ta on cu e airconan nobo pa e comunidad di Aruba. Kul Squad ta San Nicolas ora bo pasa Filomena College na bo man robes bo ta haye. Candle oil ta e miho azeta e boter cora cu e tapa preto den tur supermarket bo ta haya candle oil boter cora tapa preto. Azeta pa transmission, azeta pa motor di auto, gasolin, diesel y tambe two stroke oil etc. Etc. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba ke weganan di number di catochi cu dos, tres, cuater cifra y ke premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec tambe ta ey pa bo. Ecotec ta ey pa bo. Caminda Ku mi kier akorda bo ku e bakinan grandi pa benta sushi, nos tine pa bo. Esei ta e bakinan grandi di Ecotec. Ecotec, sí, Ecotec tin e baki grandi, tin e bakinan komersial i bakinan residensial. Auto kar, outonan eléktriko, outonan di gasolin, outonan diesel, pikòp double cab, tur kos ta un bon preis. Pasa na Auto Car riba Edgesmith Boulevard i kumpra tur loke abo tin mester. SUV-nan pagabel awendia Asta pa esnan ku tin un entrada mas abou, nan t'ei pa yuda bo pa abo yega na bo outo. Kampion ta kòrda bo ku nan tin e piská fresko pa bo. Kore bai Kampion awe, bai Kampion un ratu, bai buska bo pargo, pargo na mochi. I nan tin filete di pargo, filete di pargo. Tambe na Kampion, ademas di filet di pargo, bo ta haya e dorau, e mahi-mahi tambe ta warda bo na Kampion Self Service. Kabes ku wan stek pa sopi. Sí, fresko fresko. Sí, bin busk'é mesora. Pasobra e ta bai manera pan kayente. Diesocho florin pa un saku yen di kabes ku wan stek pa bo smor òf pa bo traha bo sopi. Bai Kampion busk'é tren pan siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa i hopi kos mas ta loke nan tin. E frionan sabroso. No lubidá riba e frio. Frio sabroso na Kampion bo ta aye. Bai buska bo frio na Kampion. Masha dushi mi e frio ta. Smart System Security tin bo alarma y bo camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Si, yama nan awe y laga nan bin inspecciona wak tu cos, traha un quotation pa bo, pa asina bo tin bo alarma di cas, bo tin bo camera di seguridad y tambe Bo tin bo smoke detector. E ta pa bo kas i pa bo negoshi. Nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora tambe. Aruba, Oxi Plus, na Botica Santa Ana awor aki bo ta kumpra bo Oxi Plus i bo tin chèns di gana breakfast for two. Botica Santa Ana, e Oxi Plus aki ta bon pa bo preshon di sanger, pa kontrolá bo kolesteròl ku bo triglicerides i hopi kos mas. Asta pa asina bo kurpa tin forsa pa prevení grip regularmente. P'esei, bebe bo Oxi Plus awe. Kooiman, material di konstrukshon pa arma bo kas paden i pafó, na Kooiman bo ta hay'é i nan ta kòrda bo ku esaki ta e siman di e Tool Fest. Sí, Tool Fest. Anto djasabra awo di dies or pa dos or, dies or pa dos or, nan ta bai tin tambe un un área Un sekshon pa bo bin test e power toolnan aki. P'esei nos ta den e siman di Tool Fest di Kooiman ku ta warda riba bo ku e e e toolnan aki spesial ku abo tambe tin mester den bo shop pa asina bo por hasi bo trabounan. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Nan tin pa bo tur loke ta e area di Bandi Lama, Hadi Curari ku Mumba tin desayuno, lunch, dinner i ambiente. Tambe. Banda di hotelnan high rise bo ta haya Sopranos, Salt and Pepper, Fishes and More, Tango, tur tin cumindanan dushi, dinner, pasa un rato y ambiente tambe. Y bo bin na playa, awor aki bo por bin lunch y mas laat dinner na Ke Pasa aki na playa. Nos ta warda bo pasobra nos ta habri pa sirbi el pueblo di Aruba. Tambe na Seaport bo ta haya Café de Plaza, un dushi lugar pa come, bon bishita semper. Of bo ta bay tambe den e area di cura di airport, Surfside Beach Bar, pabou di cura di airport cu tambe ta warda bo pa asina abo por saborea un bon cocktail, disfruta di e beach, come algo y disfruta di un atardi masha dushi mes of durante dia aya ban di lama pabou di cura di airport na Surfside Beach Bar. Airtec ta keda na Playa, Curiestraat dos, sinku ocho tres, nuebe nuebe kuater kuater ta e number di telefon, pasobra nan tin specialnan awor aki riba diferente marka di airco. Anto nan ta invita bo pa bo pasa un rato of yama nan sinku ocho tres, nuebe nuebe kuater kuater, nan ta bin deliver e airco pa bo, anto bo ta paga ora ku e airco yega, sea cash of ku swipe. Apex ta keda na Barcadera, e cement, e pavers, e klinkers, Santo bloki, nos tin tur pa bo aya na Apex. Bo ta yama nos, bo ta transfer e plaka kiko bo ke i nos ta bin deliver tur kos pa bo sin problema. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania. 592 0804 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Post Aruba NV, 592 0804 ta e number di Post Aruba NV pa asina bo haya e servisio korporativo pa bo kompania di kurir i boudo. Nos ta entregá kartanan pa bo, firmá, etc. Tur esei ta parti di servisio di Post Aruba NV. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Bin kome dushi, basi aña, invitá bo hendenan bai kome. Bo dilanti nos ta kushiná. Abo ta un lokal, bo ta haya asta 25 por siento di deskuento ora bo ta kome na Blossoms Restaurant. 165 ta e number di forenses. Si abo ta envolví den un aksidente, Yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente pa ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. I e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku di Forenses. A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, awel e ora ei bin serka nos. Yama nos 7 41 48 10. Einan bo por yama nos libremente i nos ta bin atendé ku bo pa loke ta e problema di dak ku abo tin. Pero si bo ke hasi un bijbouw, bo ke hasi un renobashon na bo kas, basha un vloer, lanta un muraya, tambe nos por hasi pa bo na A to Z. 7 4 1 4 8 10 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, pa move un container di un lugá pa otro. Tur esei ta parti di servisio di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba tambe ta ei pa bo. Office Systems Aruba ta warda riba bo ku tur loke bo mester pa bo ofisina. Pa bo ofisina, sí. Office Systems ta warda bo. Tambe nos tin e sit on desk ku ta e stul perfekto ku abo por sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá durante tempu. P'esei mes, bai serka nan, laga nan mustra bo e stulnan ku nan tin i bo por sinta trankil i asina wak kon dushi bo ta sinta den e stulnan aki. Nagico t'ei pa bo. Kòrda bon ku Nagico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat. Nagico ta sigurá tambe, ademas di bo vehíkulo ku bo propiedat, Nagico ta tambe sigurá na bo seguro di bida, seguro di entiero, diferente tipo di seguro Nagico tin pa e komunidat di Aruba. CarQuest ta warda bo, pasobra CarQuest tin loke ta e kona pa laba outo, pa laga bo outo ta shine. Nos tin tapijt pa outo, ku tambe ta importante pa bo tine den bo outo, tapa di wiel, wiper, nos tin oil filter, air filter i hopi kos mas ta loke nos ta ofresé abo na CarQuest ku ta keda na Piedra Plat. Pasa serka nos pa nos yuda bo. Fast Ticket den Branch ta kaminda bo por kumpra bo ticket. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard. I nan e ta keda. Anto 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticket den Branch i nos ta kla pa bende bo e ticket. Un atencion personal ta loke nos ta duna bo. Ecogas tin bo boter di gas. Bot di gas chikito nos tine pa bo na Ecogas. Ecogas, si. Na Tanki Flip nos ta situa. Paga na bentana, sigui bo caminda, nos ta saca e boter bashi i pone e bot yen pa bo. Mescos na San Nicolas patras di ex planta di refresco den Bernardstraat. I atrobe te ku tres or kampion ta habrí, pasa un rato nan ta warda ariba bo. I mi kier a bisa bo tambe ku. Oxygen Cocktail Lounge awor aki ta habri ku lunch. Nan tin lunch awor aki, Oxygen Cocktail Lounge. Bo ta riba e kaminda, bani Mahuma, Wayaca, bo ta moviendo den e area, awel mi ta invita bo awor aki pa bo pasa awe djaweps pasobra nan tin sancocho. Sancocho ku side choice di funchi of pan. Nan tin steak, carni encebollado cu arroz blanco y moro of moro, banana hasá. Nan tin higra den siboyo cu arroz blanco y banana. Esey ta na Oxygen Cocktail Lounge cu ta warda riba bo. Y bo por yama tambe na 641 8891. Bo por yama nan libremente. Laga nos ranka sali ku algun informashon pa e komunidat di Aruba awe. Ayera nos tabata trese informashon aki ayera pero el a pasa mi voorbij ku e persona ku ta ku a aksidente ku e step e ta hopi hopi e tabata hopi hopi malo. Nan tabata ya kaba teme pa su bida. Sí, e aksidente aki tabata unu kaminda ku un persona ku tabata biniendo for di Wilhelminastraat i pasando El Mar Miabou yegando e rotonde di loke ta e kaminda di Adriaan Laclé Boulevard, komienso di Van Leeuwenhoekstraat, ok, e rotonde einan kaminda tabata como e restaurant atrobe? Cooks un tempo. Einan biniendo el a subi e rotonde of algo a sosode kaminda ku e outo a dal e peaton i na su turno el a dal su kabes fuertemente na e windshield di e vehíkulo ku a dal e. A bai kuné hospital i mester bisa ku despues di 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 e nan a pone e ta den koma, e tabata riba mashin, nan a yama su famia, koleganan di trabou a bai Te hospital bai wak su situacion. E casa a bin Aruba, a yega, si mi no ta hera, ayer of ta antayera, pa nan ta wardando riba dje pa dicidi pa kita e mashinnan. Y ta ayer nos mester trece informacion aki merdia, pero lo pasa nos voorbij door cu nos tabata druk cu otro puntonan cu nos tabata papiando riba dje, nos kere informa bo riba dje, pero ayer anochi a drenta informacion si cu e persona aki a fayece. Aki ta trata di. E persona aki ta nací na Colombia, Jorge Enrique Lora Diaz, nací dia promé di aprel aña 69, 56 aña di edad. E ta nací na Colombia, esaki ta bira di seis morto den tráfico pa loke ta e aña 2025. Di parti di nos di Headlines Group, Enfoke, 24 ora trempan, nos ta manda palabranan di hopi forsa na e famia, amistad y coleganan cu e pèrdida di nan ser kerí. Ke men ku e stèp aki e tabata riba kaminda, nos sigui bisa mas ku un biaha, e stèpnan aki ta peligroso riba kaminda. E e wil di e stèp ei ta mas chikitu ku un wil di garoshi di supermerkado. Bo haña un idea ki tipo di wil e konan aki tin. Pero den e kaso aki su destino tabata esei, nos niun no kier, nos no tabata kier, nos ningun tabata kier, pero Accidente a sosode y e persona a fayece. Esaki tabata e su forma di transporta su mes pa trabou. Y awor aki, 56 aña, el a haci su mes den un desgracia, caminda cu un auto a dale ariba e rotonde. Ken tin fout? Mi no sa, mi no por bisa, probablemente lo por tin camera, tin e camera sta lai banda, mi no sa si pa casualidad e camera ta trahando of no. Pero con tal cu tin testigonan tambe, awe ta tin un investigacion ta tumando lugar despues cu e persona a fayece. Awe mainta polisnan a cera e area y a cuminsa ta midi diferente situacion na e sitio di e accidente. Pues un biaha mas forsa na e famia. Ta tin un tambe un Y ta bon caso. pa akinan nos habri e conversacion otro bes Piet riba e uso di e stepnan aki den trafico. Ta kòrda mi amigo señor Wilfred Hart, ex inspektor di polis, eksperto di tráfiko, na mas di un okashon a yega di hala atenshon riba e asuntu aki. Aruba ta birando un wild wild west pa loke ta nos tráfiko. Kiko ku nan inventá Ta subi kaminda. Ta subi kaminda. Ta tin bisikleta, awor ta tin bròmer, despues nos a konosé bròmfits, awor nos a komand'é bisikleta ku Cu ayudo, en di motor, pero tin un cota, como ta bay e-bike, como se kiko. Tin un motor eléctrico. Nan ta usa e, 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 e técnico di ley pa no paga ni e belasting. pa bo ta riba kaminda. Awor tin dos diskushon awor aki. Bo tin e diskushon finansiero, yam'é un diskushon fiskal, belastingtechnisch, ki ora e vehíkulonan, pasobra si e ta un bisikleta mes e ta un vehíkulo, e no ta un vehíkulo di motor, pero e ta un vehíkulo. I un bisikleta ta reglá den nos tráfiko, e tin su derechonan, e tin su obligashon den tráfiko, tin lei pa bisikleta. Tráfiko di motor, Pero tráfiko no di motor. Tempo ku nan a traha e lei, Promé ku nos a nase. Ku Nero di Bertha bisa tempo kabai shon kabai di shon Alfredo i Aruba. Aña shete shete. Aña shete pico of ta 48 mi ta kòrda kiko. Ah si aña. Nel semper tin un un sifra. Pero e tempo ku a traha e lei no ta tin e-bike no ta tin e e e pad nan ki e e-pad ta ku yama elektroniko no se yama nan step of of ta kiko pad no se yama tin skol. Vehículo di koriente eléktriko. Pero awor ki tin diferente modelo. Algun di nan ta traha pa por ehèmpel security guard nan move den shopping mall den areanan será. Nan no ta traha pa partisipá den tráfiko. Ku no tin tráfiko di motor, outo etcetera. Bo komprendé? Anto nan ta kinan tur kos ta posibel. Awor un kos ta ku bo tin ku paga belasting pa bo partisipá den tráfiko òf no, esei esei nos ta lag'é pa den pa diskutí. Pero p'e parti legal, polisial, lei di tráfiko, nos mester regla e asuntunan aki, si no e kon aki ta bai pasa. Anto ta hopi lamentabel. Pero lamentablemente na Aruba algo asina mester sosodé i e ora tur hende ta aktivá. Pasobra awor ken ta fout? Speed ta puntra awor ken ta fout? E step, e auto, ken? Legalmente bo ta bay haña nan ta bin dilanti hues bisa e step no mag participa den trafico mes pa cuminsa. Pero Bay na hotel a bira un free no, for all. free for all. Y aparte bo ta haña nan benta kant di caminda den mata. Den caminda para aki nan benta aki nan benta ayi nan. Esun ka bin ke step. Ta gana placa. E ta gana placa. Pero en tin e no tin en tin cu huur ni un lugar. En tin un caminda pa warda nan. No, pero segun mi e ta haya e ta haya un cierto. Cierto, um, ¿cómo dice coi? Según me, eta paga un precario, pues pa pa mira su eta un stand, pero awoki eta pone nan tu camina riba cera, camina hende mester pasa, Mi amigo nan, di hotel. Mi amigo nan hotelero te bisa mi front desk te lanta mainta den lobby ku bike poni tu camina Paso nan. turista tan use yega Paso, porque eh, hotel que meta ibo. Bo ta paga pa bo usa un rato. Anto uno bo bo yega bo ta laga bentaya ta kandi caminda, anto Anto- e compania mester bin buske. Via GPS ta esa unda ta. Asina ki nos por traha na Aruba, rumannan. Asina ki no. Bo sa, mi ta pensa algu nos pit abo riba laman. Awor ki mi a kai bin di Venecia. Venecia ta puramente lama, awa. Ke men einan tur kos ta boto. Ta ta pret. Bo ta skucha ta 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 ta. Ate ambulans pasa pa den boto. Polis tur kos ta boto, tur kos ta boto, pasobra tin auto. Anto bo ta keda amazed mira kon e ta regla einan. Bon koordiná. Einan no tin jet ski. Einan no tin locura. No, paso bo ta mata otro. Ke men na pone instala mane bui, mane palo, pero largo no, kilometer lang, ba yega te na aeropuerto. Tur hende ta kore rond di e palo ei. No tin pa loco, un ta kore einan, no, paso bo ta accident. Bunita regla. E stepnan aki, ta kòrda mi amigo Wilfred Hart masha tempu a yama mi, papia ku mi riba e koki, di ku mi Patrick, e koki un di e dina ki ta bai robes. Pasa kende por ta muri no, ya pasa señora tambe a muri by the way, señora a muri na. Cuando den hotel to? No no, pariba aki na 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 Tanki Lane ba yena riba caminda. El a cabi traha na Paradera, el a cabi traha, un auto a dale, e auto a core bai laga e señora morto Morto. atras, despues di un siman nan a gara e persona, e ta ilegal, nan a sake fi Aruba, nan a mata hende, nan a sake fi Aruba. OM A detené, nan a lag'é bai. Hende ka mata hende! I nan a lag'é bai. Es promé ke kaso bin dilanti. Segun ami, ta bai puntra Wilfred Hart awe merdia. Segun ami, e stèpnan ki mester kore riba e e fietspad. Esei, Segun ami, mi esei no sigur. tabata, esei ta e regla ku nan a pone ora ku nan introdusié i nan a bisa ke mester dilanti hotel, esun ku nan ta hür, pa kore ariba e. E fietspad. Awor e walking pad. No riba caminda, pero nan ta fiesta ta riba caminda. Mei mei caminda, chum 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 chum. Ayer mi un video, abo mi mande. Un hende filmé un taxista ken ta pasa mei mei di auto, te riba di paradera, leu ya, fu. Awor ki ta pasa? Mi ta comprende cu e ta mas barata. Pero na Aruba no ta costa mas barata tokiata. Nan a bin na Aruba tambe cu e e e Kami kon aki e e e e auto right hand drive oke bon ta mas barato mil dollar bo ta kumpra un 3000 florin bo tin ante e ta bai den trafiko kla nan no pasa e no por man. Y no tin gobierno pa para e koe pasobra un tempo nan a nan a cuestiona e koki mas o menos ocho nuebe aña pasa Hopi caba aña e pasa. RHD. Tur hende ta oké, pero Wanda, Wanda Vida ta un di nan Kier, kier un di nan, pero bo mes sa. Dos hende a dal Mike Eman un grito, el a lubida. Ta jolly toch? Mi sa ta ken, nan a dal un, no, nan a dal un grito, anto e ora el a lubida riba e, no, dos hende ku tin RHD lo a dal un grito, nan a ko. I men e ora ei e fiesta sigui, nan ta bisa no, ta e chauffeur esun ku ta kore mal, wel ta bon tono. Wel ta bon, pero e auto no ta traha pa e kaminda di Aruba. I, i bo ta mira ku si bo no pone ordo, bo ta bira un Wild West. E auto su steer wheel ta e banda pasobra bo ta kore e otro banda di kaminda. Meskos ku na Na Merka bo por kore e ko, na Hulanda no tin e ko ei. No, pero Aruba si. Nan ta kos por. Awor, e ko ki tambe di bisikletanan ki e-bikes of step, e ta bai fe. Ma nan mester kore kant di kaminda riba fietspad. Riba sera, riba sera. Pero awor aki, nan ta kore, nan ta partisipá den tráfiko. No tin regla pa nan, nan ta pasa meimei auto bai, anto esaki por pasa. Lamentablemente a sosodé tambe. Pero ta spera ku esaki ta un yamada pa, por ehèmpel, Parlamento di Aruba atendé ku leinan nobo òf pa revisá e lei di tráfiko. Bo sa kiko ta? Nos ta papia un siman di dje, despues tur hende lubida. Lamentablemente, asina ta. Te ora un otro caso mas bin trobe. Nos ta bolbe papia riba dje trobe. Asina ta. Pero laga nos bay continua. Pasobra ta sey unico caso cu ta tin pasobra na altura di Turibana tambe tin un chubato a kere cu e ta habri su hood di auto, e ta start su auto, e ta reverse su auto, e ta dal auto di hende. E ta move. E ta bai manera nada no pasa. Bo ne? Awor abo hacié cu su auto. E ta keda contento. Bo ta keda contento toch? Esei ta e situacion cu tin. Men, bo ta mira e gai Sa ki ta na Sa ki dilanti, dilanti yen yen. E, Turibana. Ta Turibana. E no ta wa NG otro banda ei. Un bai ta, bo mesa. Ta na telefon drecha, ta drecha e auto na telefon. Conversando cu e mecanico pa drecha su auto. Anto e mecanico ta bis'é con e tin cu drecha e auto. Anto e sali hoed, ok? Ke e telefon kaba ta se e data kaba rete. No, aha, e kaba ainda paso e ta bai ku e auto, ta dor ku e ta na telefon mes el a dal e auto. Ke men awor e ta bai e ta te bam bam dal e auto anda en baha no. Paso wone anto awor ki e ta bai dilanti bek. Asi manera nada un pasa reverse laga e auto atras ku daño. Auto nobo nobo tambe segun mi. Ya, es un SUV. Awor mi pregunta ta, amigo, si nan hasi e koi ku bo? Ta kiko kosta bo baha bai paden, bisa, ey, ken ta doño di e auto kora? Mi tin un notisia pa bo, m'a dal bo auto. M'a dal bo auto. Guy ta ku su, ku su, ku su nasi goreng special, ta dal bo ku den kabes. Te el a bai Te el a bai, laga e auto atras, ke daño. Awor bo sa ku loke bo a hasi, bo bai sera p'e? Ta hit and run koe no. Claro, ba hit and run. Y esey tabata na altura di Turibana. Um, na Solito tambe ta tin un guy bo influencia corriendo auto a dal dos hende muher. Nan ta biba 200 meter leu for di accidente. For di camino di accidente sucede. Nan ta canando bayendo cas. Un guy bo influencia, ora que la supla Ni e mashin no por, no ta tin suficiente pa. E mashin a bisa pordon. E dico, e era marca R. Ora, ora, ora que ela bai riba nueve shen y pico ta bai, paso e, e ta, e ta hon. Ela si mashin burachi. E, bueno, e mashin a maria y e no por a coge. Ora na bai cune, e persona ki um, a dal dos hende muhe gewoon y e kier a bai tambe. Ta hende nan a bin atende cune, paso e kier a bandona e sitio despues di dal dos ser humano canando. Despues dal nan dos, e kier a hui tambe. Pero hendenan a reacciona mesora ariba djele. Nos amigunan salbadornan di bida di ambulans a atende cu nan. Tur dos a bay den dos diferente ambulans pa Dòkter Horacio Oduber Hospital. Esey ta loke a sosode. Laga nos Kuminsá awe tambe nos tin den studio. Hoog bezoek awe. Bai suave. Bishita. Si no, si no nos ta haña temas. Trey Wyatt ta sinta na kas. Ta klaba ku su televishon white screen. Bo sa be wak su señora. Smart TV. Trey ta den bon man, trankilo. E señora Mervin Wyatt Ras ta seka nos awe pasobra bo mes sa den e dianan aki bo mes mira ku ariba NOS a traha for un programa. Hombre, na Aruba nan mand'é tur rond, pero show nan na Aruba no sa dje koe kaba, porque men, bo sa hasi manera ta nan NOS a descubrí e problema aki. No, no, e problema ta ei kaba, masha tempo nos a entrevistá diferente hende di diferente kas di kuido, no saba, kas di kuido privá, ku ta hende nan famia ta laga nan ser kerí i nan, i despues e kalidat di kuido ta bai atras ku nan ser kerí tambe nan salud ta bai atras. I awor asta papia ku nan ta wòrdu maltratá asta. Tin un keho ora si siman ki. Ariba un kaso di maltrato na un dje kasnan di kuido ku despues nos tin papia riba nan pasobra nos bisa nan mi kier pa boso mes konta. Ami nos por papia eigenlijk pa bosnan mi ta trese punto dilanti pero mi kier pa bosnan mes splika kiko a pasa boso serka di un señor di 93 aña ku ta keda den un kas di kuido famianan mester a sak'é pasobra nan e ta wòrdu maltratá etcetera etcetera. Pero naturalmente reglanan Pa ku kuido ta den man tambe di gobièrnu. Nan mester pone reglanan huntu ku e departamentonan pa evitá ku tin un free for all tambe den kuido di nos grandinan den kasnan privá. Anto aparentemente tin sierto konan poni en place kaba pero ainda falta. I señora Mervin Whiteras, minister, ku tambe tin atenshon pa nos grandinan, ta bai konta nos un tiki kon ta andando ku e situashon aki i si nan ta na altura o nan ta vòlg e último desaroyonan i kehonan ku ta drentando. Señora kon bai? Felis merdia. Felis merdia i masha danki pa e invitashon na Speed and Patrick. En bèrdat ta bon pa duna un splikashon ku e ta hopi importante ku Nos sernan di e adulto mayor ku ta haya e kuido ta importante tambe pa nan ser protegí i p'esei nos tin tambe e Landsverordening di Verzorgingshuizen ku a ser pasá den parlamento, e ta den aña di 2016, 2017 i e e Landsverordening aki ta hasi posibel ku tin kòntròl riba e kasnan di kuido i esei tambe ta tumando lugá i mi tin ku duna tambe e sosten na e diferente profesionalnan ku ta hasi esaki i pa loke ta trata e e laga nos bisa alarma ku a wòrdu batí durante e último dianan aki mi a tuma kontakto ku e tantu e departamento ku ta enkargá ku kuido di nos grandinan i tambe IVA pa asina nos por wak kiko ta pasando i lastimamente nan no a haya un melding di e kaso aki. Nan ta wardando riba esei si. Mi ta kere ku mi ta urgi tambe pa hasi un melding si tin kalke maltrato of deskuido tuma lugar ku esaki ta wòrdu aangemeld. I e ta nos ta keda e ora den espera di esaki. Ta asina si ku e ta importante ku e kasnan di kuido aki nan ta kumpli tambe ku sierto rekisitonan. I mi tin ku duna tambe palabra di Respet y tambe di aprecio pa locual cu minister anterior a haci cu e saki. El a toch institui e directie di ouderenzaken cu ta sali tambe for di e ley cu ta e verzorgingstehuizennan y a base di e ley aki por bin e controlenan y tur ta stipula reglanan tambe y awoki tin diferente kwaliteitseisennan cu a wordo poni in place awoki. Ta nan ta un konsepto ainda i ku nos ta den diskushon, deliberashon ku Departamento di Ouderenzaken pa asina nos por hasi esakinan definitivo. No mester konsultá tambe ku e diferente partnersnan i e lo mester wòrdu mandá tambe pa e tambe Parlamento pa duna e sosten pasobra un dado momento si e Diferente kasnan di kuido aki ta kumpli ku rekisitonan. Tambe lo mester bai wak kuantu tambe e suma tambe gobièrnu lo tin ku bai invertí den e kasnan aki pa hasié e kuido tambe optimal den e kasnan. Pasobra nos kier pa na momento ku nos tin nos siudadanonan di edat ku nos kier pone nos mayor òf nos famia ku ta serka di nos kurason den un di e kas di kuido tambe ku e kuido aki mester ta garantisá i e ta optimal di kalidat. Ke men esei ta e responsabilidat no solamente di nos komo gobièrnu pero tambe di tur siudadano nos komunidat. Tambe e responsabilidat ku yunan tambe lo mester tin pa nan mayornan. Tin biaha ta pone nan mayornan den un kas di kuido i mester keda tòg vigilá e proseso aki. Tin biaha e no ta tuma lugá manera ku mester ta pero mi ta kere ku ta importante ku kada un ta karga nos responsabilidat i tur e aktornan tambe ku ta bo ta bisa ku tin djaber ku nos grandinan tambe duna un sosten. Bo sa tòg si bo tin diferente personanan ku ta bishitá e kasnan aki di kuido tòg bo ta haya ku tin mas wowo riba kiko ta pasando. Dus e mi mes a kuida mi mayornan te ora ku nan a fayesé e mi sa e no ta fásil e ta un kuestion tambe ku tin biaha ta pèrdè pasenshi pero einan bo mester tin tòg e diferente instrumentonan in place ku gobièrnu ta fasilitá pa medio di lei pero tambe pa medio di e inspeksie di Volksgezondheid ku ta hasiendo tambe e diferente inspekshonnan na momento ku tin kehonan. I mi tin ku bisa nos tin bon kooperashon. Awe mainta mes mi a sinta ku e departamento ku ta enkargá ku asuntu di nos grandinan i tambe konhuntamente ku IFA pa nos por papia un ke otro tokante di asuntu aki, pero tambe tokante e maneho ku nos mester bai tin pa loke ta trata adulto mayor. Señora, si un persona ke habri un kas di kuido, e mester pidi un permiso promé òf e por djis yega habié? No, e tin un sistema di vergunning. Dus e tin ku haya un permiso i e tin ku kumpli ku sierto rekisitonan ku tin stipulá den lei. I e ta, laga nos bisa, e ta algo ku den un tempu e no tabata asina urgente, pero durante e ultimo añanan dor ku nos tin hopi mas adulto mayor i awoki na e momento ki tin 16% di nos komunidat ta of 18% di nos komunidat ta tin edat di mas di 65 aña, ke men e ta algo urgente i nan a lanta si hopi lihé, no? Dus ke men p'esei awoki. E demanda tambe t'ei. E demanda t'ei i gobièrnu e ora ta hay'é obligá tambe di zòrg ku e ta mantené segun e reglanan, pero tambe di yuda siudadanonan asina ku nan por pag'é. Pasobra durante e último añanan tambe e diferente fasilidatnan aki a bira mas karo, dus kaminda ku siudadano mester paga hopi pa nan ta eidenan. Tin hendenan por afòrte, tin otronan nò. Ke men esaki tambe tin wowo di gobièrnu. Nos tin ku wak kon nos ta bai hasi esaki. P'esei mes nos tambe no solamente tin ku bai fortifiká e tipo di yudansanan aki ku ta intramural, pero tambe e fasilidatnan ku ta ekstramural den sentido e pasadianan. Dus ya gobièrnu anterior a kuminsá ku un par di fasilidatnan ku ta duna personanan un sorto di entretenimento durante dia na momento ku nan yunan no por kuida di nan ta traha i e personanan por keda na e fasilidatnan aki i awoki nos gobièrnu ta pensa ku nos ta bai tambe fortifiká esakinan zòrg ku e yunan ku ta traha nan por hiba nan mayornan un kaminda òf e den e fasilidatnan diferente di nan ta bai buska e persona na kas pa nos por fortifiká e tipo di pasadianan aki tambe pa loke ta trata esunnan ku ta atendé ku personanan ku tin Alzheimer, no? Pasobra manera nos sa ku e Alzheimer ta oumentando den nos komunidat i e e ayuda, e kuido di un persona ku Alzheimer ta tuma mas tempu i ta tuma mas, mester tin pasenshi i tambe ku e persona no por keda wòrdu lagá su so. P'esei mes tambe tin e fasilidatnan tambe di Cas Marie. Cas Marie a amplia tambe, awoke tin un dependans tambe na Santa Cruz ku ta e kas di Mama Tis i tin pensá tambe di oumentá esaki ku e personanan ku tin Alzheimer mas avansá i bo tin tambe e diferente pasadianan ku ta pa loke ta trata esun di ku ta wòrdu manehá dor di Rode Kruis pero tambe un otro ku tin na Oranjestad pa asina hasi posibel ku siudadanonan ku no por keda òf ku mester un tòg un wowo riba nan na momento ku nan sernan kerí no tei por pasa un dia agradabel i despues bai drumi na kas. Ke men banda di e fasilidatnan aki tin e tiponan aki tambe ku nos kier fortifiká pero ta keda ku e echo ku tin persona ku mester keda den un kas di kuido asina ei, nos mester tin wowo ariba nan i mi tin ku un biaha mas gradisí na tur esnan ku pa nan vishon. Mi tin ku bisa ku e lei di verzorgingstehuizennan a bin na vigor e tempu ku tabata tin un minister enkargá ku asuntunan di salubridat, minister Schwengle, i el a zòrg ku e lei aki a wòrdu presentá i a wòrdu pasá tambe. A base di esaki tambe bo tin un inspekshon di salubridat ku ta tene bista ariba e kasnan di kuido aki, esei ta bayendo hopi bon mi tin ku bisa i awoki nos tin ku sigui abansá den e proseso akinan ku e kasnan di kuido pa asina nos por hasi nan ku nan ta kumpli ku leinan. Anto laga nos bisa e kwaliteitseisennan aki nos tin ku bai awoki bai sinta na mesa ku diferente di e entidatnan manera den un plataforma pa asina nos por hasi esakinan bira realidat pa Tur e kasnan di kuido por kumpli ku nan tambe. Den e reunion obviamente ku señora ta tin ku IVA i departamento di adultonan mayor, señora por a skucha di kehonan ku IVA ta hañando di famia òf di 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 esnan ku ta keda den e kasnan aki? Korektamente, si. E ta Tin keho. Tin keho. Tin keho ta wòrdu duná. IVA tin su trabou tambe ku ta un trabou ku mester krea e konfiansa di e personanan pa nan duna keho. E ta asina si ku laga nos bisa tur e diferente kehonan ku a wòrdu tresí padilanti dor di NOS ta kehonan ku no ta deskonosí pasobra ku tin kehonan di hopi añanan ku ta ku e diferente kasnan di kuidonan ta eksistí i ku ta e no dus e no ta algu deskonosí p'esei mes ta importante pa nos traha dirigí ariba e tereno aki. Sí ta asina ku tin di e kasnan di kuido aki ta hasi un hopi bon trabou no ku hopi hende ku ta drenta den e kasnan di kuido ta mira ku e kalidat di bida di nan ta oumentá i ku nan ta keda den un situashon kaminda ku nan ta gusta nan ta sinti nan mes sigur i bon kuidá. Tin di e diferente kasnan di kuido aki tin mester mas vigilansa, tin mester mas bo ta bisa supervishon di parti di IVA. Sin embargo e ta keda ku nos ta dependiente di nan i esei ta e futuro ku nos tin na Aruba ku nos grandinan, nos hendenan di edat mas haltu ta ta tin nesesidat di esaki. Nos komo gobièrnu a mira tambe e urgensia ku nos grandinan tambe ta biba den un situashon unda ku nan no tin sufisiente medionan finansiero pa nan kumpli ku lokual ku ta nan primera nesesidat. Nos a zòrg ku asina ku nos drenta den komerashon nos a duna 250 na e reparatietoeslag, nos a oument'é i tin planes pa sigui oument'é den e aña ku ta bin. Ke bin pa duna nan un tiki mas plaka den nan kartera, ta keda si ku esunnan ku mester di un kuido mas den un instituto, nos tin ku bai traha riba esaki. Ke men e ta un reto pa mi persona ku tin seis luna den gobernashon, dus komo minister enkargá ku e asuntu di adulto mayor i e mi ta kere ku e team rònt di mi ta hopi bon den sentido motivá tanto e departamento komo IVA tambe pa asina nos por traha huntu pa nos logra pa nos grandinan tin un mihó akohida i den koperashon tambe ku otro entidatnan por ehèmpel Wit Gele Kruis tambe nos tin ta un partner ku nos tin ku tene na kuenta pa asina e kuido tambe ku ta wòrdu duná dor di Kruisvereniging na kas den bario ta un kuido ku ta di kalidat haltu i ku nos por traha huntu pa asina logra esaki pa nos siudadanonan. Ke men nos ta nos ta moviendo riba e tereno aki i tin ku bisa tambe ku e e ouderenzaken ta ta kai ainda bou di un otro ministerio, dus no ta e ta un ministerio nos tin un budget hopi chikito, mi tin e mi ta enkargá ku terenonan basta grandi ku ta sosial, salubridat públiko, pero tambe e asuntu di adulto mayor i tambe di adikshon ku ta ministerionan ku ta grandi i ku tin hopi retonan. Sin embargo, e budget ku nos tin awoki ta limitá, ke nos ban spera ku otro aña nos tin mas budget pa asina nos por traha mas dirigí Ke men riba e señor tin tereno. surplus anto? E gobierno saliente Ta deseá. E gobierno saliente bisa di surplus. Ahí nan ta papia di surplus. Awo señor, ayera nos a tin Gino Gulu como invitado. Ayer ta dia di di nos grandinan i El a menshoná loke señora ta bisa awe tambe ku a kambia lei af tempu di minister Schwengle, a adaptá leinan etcetera i un di nan ta ku bo tin ku pidi un permiso pa bo habri un kas di kuido i bo mester tin sierto funshonnan den place, por ehèmpel nùrsnan profeshonal ku ta traha den. E pregunta na señora ta Iva ta hasi kòntròl despues? Dikon mi ta puntra? Pasobra nos tin oyente ta bisa nos tin tin di e kasnan ki ta habri ku un nùrs I despues e nurse ta kita of nan ta kit'é i no tin niun nurse den momento aki pero no tin manera un control despues. Ke men e control tuma lugar ora di habri asina ku nan habri nan ta gata vanuit ku tur kos ta bon. Tin un chance ku Ivo por hasi poko spot checks nan pa pa mira tòg si e hende aki ta ta kumpli ku loke ta e rekisitonan? Ta asina ku e e Iva ta en bèrdat ta check na komienso i ora ku e diferente kasnan aki ta funshonando ta depende di e e momento ku ta wòrdu aserká tambe pa asina por hasi un chekeo pero tin biaha tambe iva ta ripará algu ku e nan mes ta haya ku nan mester tòg tene un bista riba e kas di kuido i nan ta keda hasié lokual ku nos mester konstatá si ku den tur e diferente departamentonan i manera den un inspeksie tambe nos tin no Tur e personanan of e e e tipo di controllers ta in place ainda, no? Ke men awoki mes ku nos ta papiando di e adulto mayor, bo tin e controleurnan aki, inspectornan ku ta esun di e kuido, bo tin esun inspector di medicina, pero por ehempel nos no tin un inspector di un di adulto mayor. Dus kisas nos tin ku bai pensa riba den e direkshon einan tambe pa asina tin mas atenshon pa e Kasnan di kuido aki i ku laga nos bisa nos por bai traha huntu ku tambe e e otro laga nos bisa ku Directie Ouderenzaken pa nos wak kiko nos tin. Nos a mi tin ku bisa nos tabatin un hopi bon reunion kaminda ku nos a brainstorm hopi riba kon pa traha huntu. Da kontento tambe ku e Señor Gino Gulo a duna e splikashon akinan pasobra e ta hopi biaha e tabata den vèlt tambe e sa di kiko e ta el a tuma nota si korekto. Anto ku el a duna e sosten kinan tambe na lokual ta trata nos maneho i e ta algu ku nos mester keda den deliberashon ku otro pasobra ku nos por tin hopi ideanan pero e mester wòrdu kargá si dor di politika tambe no dus ke men e ta e ta algu ku laga nos bisa si nos tin e e e eksigensianan di kalidat ku nos bai presentá E mester wòrdu kargá tambe dor di Parlamento pa asina nos por haya tambe e resultado. Nos e ta bai rekerí, si e ta bai rekerí por ta un suma finansiero, nos mester por haya sosten tambe di di Parlamento pa asina nos por hasi e trabou tambe ku e ta nesesario pa hasi. Señora, e e no tin dikon nan no ta bin ku un manera di tira kontrolnan sorpresivo riba e kasnan de bes en kuando pa bo yega Einan anto hasi control. Tin demasiado keho, Mes señor. brandweer ta bin hasi control, DVG ta bin hasi control, polis ta check permisonan, tur e tipo di konan, pero den e sentido di e wak si tur kos ta bon den e kas, e kuido i atenshon, papia ku e hendenan, etc. Tin hopi hende nei ku ta demensia, tin demensia, pero tin di nan ku ta na tino. Nan tin nan i hende ta bisa tambe, ya, mi ta splika hendenan ku e prijsnan, nan ta bisa e prijs ta hopi karo. Por tanto tin un punto, pero tin biaha, si bo tin mas, si bo tin mas hende, so e ta, e ta mas ke plaka di loke nan ta kobra na penshun, por ehempel, i ainda Es famia famia mester mester pone pechin. pechin. Anto, Correcto. pero m'a bisa nan, m'a splika nan si ku, ya, si e kas tin mas hende, e ora e por ta e I si prijs ta mester tin baha. nurse, mester paga Mester salario. paga trahadó, mester tin bindi nan ta hür kas pa e kas ta wòrdu gehuur, men tin su gastunan, koriente, tur e konan ei. Pero pa loke ta e control di biaha, mi ta kere ta na su lugar pa tira controlnan sorpresivo. Mescua nan tira control pa e carchi berdenan, ta papiando kinan di DVG, pero pa loke ta e situacion di cuido di nos grandinan. Sí, locual cu mi por comprende di Iva nan sa haci spot checks, sin embargo e ta keda si cu nos mester introduci e, te ainda no tin e E eksigensianan di kalidat. Anto mi ta kere ku ora ku nos introdusí esakinan, nan por bai wòrdu vigilá tambe di serka. Dus e ta dos kos, no? Bo por kontrolá, pero e ta bon tambe ku tur hende sa kiko ta wòrdu eksigí di nan na momento ku nan ta traha den un kas di kuido. Por ehèmpel, ku bo tin e verplegend personeel tambe ku tin un bista riba e e kalidat di bida di e salud di e e personanan ku ta den e kas di kuido i ku si algo sosodé ku no ta kuadra por ehèmpel e dunamentu di medisina no ku esei tambe ta wòrdu kontrolá tin diferente aspektonan ku mester wòrdu kontrolá e ora ku e e personanan asina ei dus ku ta kualifiká por tin un bista riba dje i ora Iva su trabou ta bira un otro tipo di trabou. Na e momento aki bo no tin eseinan in place ke e ta un proseso Pasobra tabatin añanan anterior ku tabata tin e mesun problemanan, pero e no tabata wòrdu mirá komo tal. Awoki tin hopi mas, mi ta haya nos hendenan ta hopi mas krítiko i e ta e ta yega lihé. Sin embargo, atrobe mi ta bisa ku e hendenan mester duna keho sí, no? Dus den e sentido akinan ku den e momento aki Ivan no a risibí un keho, dus un keho en todo kaso, ni Directie Ouderenzaken di e situashon ku a wòrdu Tresi padilanti na NOS, no? Ke men, mi ta komprendé si ku ta, ma ta wòrdu menshoná ku hendenan tin miedo, no? Ku di duna keho. Òf e bini no sa, señor. Òf no sa Ivan no unda ta hopi pa bai. popular ainda. Oké, dus ke men esei tambe nos a papia di dje. Kaminda ku nos mester hasi mas konosí ku hendenan na momento ku tin algu, nan mester por kana habrí pa duna e keho. Nos ta bezig tambe, tin ku bisa ku un meldpunt pa e ta wòrdu ubiká. Nos nos tin ku bai wak unda e ta bai wòrdu ubiká pa nos grandinan. Nos ta bezig un tambe pa huiselijk geweld, violensia doméstiko, pero tambe un pa nos grandinan ora ku tin violensia kontra di nan òf deskuido, maltrato. Anto esaki tambe nos kier bai hasi posibel, anto e ora e ta bira mas fásil. Kehonan por wòrdu gemeld e ora tambe na telefon, anto e ora mester bai wak kon ta anda ku nan. Ke men mi ta kere ku mas i mas ta bai desaroyá e área aki i mi ta hopi kontentu ku e ta kai awoki tambe bou e e mi kartera en todo kaso ku ta esun di salibridat ku e ora bo por duna tambe e e bo tin e wowo tambe di volksgezondheid pa bo por atendé ku e kuido di nos grandinan ku promé e tabata kai bou e no tabata kai bou sosial despues op gegeven moment el a kai bou mentino ku tabata tambe enkargá ku naturalesa ku otro aspektonan ku no ta solamente e salubridat i awoki si e ta kai bou salubridat i asuntunan sosial dus kombiná ku e ora nos por tin mas kaminda pa kana pa asina tambe bo mester garantisá ku nos hendenan tin un bon kuido. Señora, pa loke ta e, mi ta e yamada aki nan, pa loke ta un pregunta, handicap uitkering. Gobierno a anuncia un aumento, esey a bay caba, pasobra tin un, kinan ta bisa mi cu tin un mama, por ehempel, ta wardando ke to bay, e tin dos yu special cu nan no a haya e aumento aki. Ki aumento a wordo duna, a wordo anuncia of el a wordo duna caba? Locual ta trata e handicap uitkering, ma como de cu den gobernacion anterior a duna algo pa handicap uitkering, nos tin un ley awoki ta trahando riba dje conhuntamente cu Hulanda pa medio di landspakket. E ta un proyecto cu nos a nos a entrega un landsbesluit, un voorstel pa landsbesluit. Señor Eman, E nos prome minister hunto cu mi tempo nos ta den parlamento y no haya oido p'e pa hopi tempo. Anto awoki e nos a comprende cu el a bay den landspakket, dus mi persona awoki ta bezig conhuntamente cu e e esnan encarga cu landspakket, cu nos beleidsmedewerkersnan tambe, pa asina e bira un ley pa e por wordo paga na nos personanan cu tin un of otro limitacion. E no wordo E no wordo, no. E no wordo haci ainda. Cuanto bay dura? E ta bay dura un par di luna pasobra nos ta bezig cu awo cu nos ta den gobernacion pasobra cu antes, anterior nos por a comprende di e gobierno cu nan tabata bezig cune, pero nos a comprende cu esaki no ta e caso. Dus na momento cu nos a drenta den gobierno nos a tuma esaki como nos punto importante pa Nos por realisá i nos tin entendí ku pa fin di aña nos por haya ku e lei ta konsepto en todo kaso por kuminsá kana su kaminda, anto pa despues e ora e por wòrdu aprobá dor di parlamento anto e ora e por wòrdu bo por bisa uitgekeerd na e personanan. Nos ke nos ke probechá bo bishita, esaki ta e promé bishita di minister den seis luna ke menos tin hopi pregunta biniendo kinan di di komunidat. Nan ta bisa kinan, nan ta bisa kinan tambe, Kiko, señora, den e kaso aki por bisa ku mester hasi pa e kasnan kumpli ku e standard op, standardnan optimal desde punto di bista di sosial i salud. E kasa di kuido mi ta referí, no? Sí, awoki manera ku a indiká nos no tin e e eksigensianan di kalidat ke men riba papel, ke men awoki nos tin nan, e konsepto, Anto p'esei ta importante pa konsultá ku e diferente kasnan di kuido, pero tambe ku e diferente entidatnan ku ta rònt di nan, pa asina e por bira algu definitivo i pa kada kas di kuido mester sa tambe na kiko e tin ku atené su mes. I e e eksigensianan di kalidat aki tin. Ta si den e ora ku nan sera e haya e vergunning, dus ta nan tur hende sa esei, pero e no ta algo ku e ta wòrdu, komo ta bisa, bibá, e no ta algo ku ta ser eksigí na pie de la letra. Ke men awoki nos ta konhuntamente ku e departamento di e adulto mayor ta bezig pa asina hasi esaki. Mas konkreto pa asina e por wòrdu pasá tambe den Ministerraad i nos por konsultá tambe ku Parlamento pa asina tur e bo ta bisa e plataformanan por sostené pa e bira algu pa ku ta atené nan mes ta dje. Ok. So ki nan mes tin manera mi a bisa tin un kaso ku ta andando na momentonan aki e ta un kas di kuido i un keho wòrdu duná djamars na ouderzaken, ouderen, ouderenzaken i polis. Y awe tambe nan a entrega un keho oficial na inspectie di Volksgezondheid. Ke men y hasta abogado tambe ta envolvi. Ke men bo wak kico ta bay sali for esaki ta un checa. Si, ta hopi importante pa personanan, esnan cu ta scucha pa duna e keho. Pasobra nos tin nos instancianan in place cu ta haci ora un investigacion, e ta wordo cu tur discrecion pasobra nan nan trabou ta asina, dus nan no ta divulga ken nan ta investiga, pero e ta importante cu ta wordo duna e keho y ta wordo haci algo cune. Dus nan ta keda cu bisa tama riba e cas di cuido cu wordo treci padilanti cu ta bou investigacion. Ke men e ta hopi importante pa ken cu sa di un situacion pa duna ki keho tanto na IVA, Inspectie di Salubridad di Aruba, pero tambe na e departamento di cu ta encarga cu asuntonan di adulto mayor. Bes tengo que entrega keho, Ivo su oficina ta keda net dilanti di, net banda di Liansons Supermarket. Pabou tegenover di Liansons. Tegenover di Liansons Supermarket. Bo ta e caminda di Watervos Boulevard, otro banda di dje, e banda nan ta keda. Señora, pa loke ta e situacion di remedi, un corto rato, Kon a bai kesei nan? Bosnan ta a tur kos a keda reglá? Danki Dios òf ainda tin remedinan ku hende ta bisa ku antes sí i awor no? Sí, e situashon di remedinan mi tin ku bisa ku tabata algu ku nos a asina ku nos a drenta den goberashon nos a manda un karta pa e indikatiekommissie ku ta enkargá ku e asuntunan di medisina. Esei tabata dia kuater di aprel, nos a drenta gobernashon binti ocho di mart. I asina nos a haya tambe ku kambio den e lista positivo, 129 medisina a wòrdu agregá, dus esunnan ku a wòrdu ousterisá, dus e medisina aki a bai bèk riba e lista positivo, ta ta falta algun di nan ku bo por kumpra over the counter, tòg nos a logra tòg hinka un par di nan tòg den e pakete. Awoki nos tabata tin un di dos konsulta tambe, nos a Konsultá tambe en kuanto di e benzosnan, e medisinanan ku ta manera kalmantenan, medisina pa drumi, ku a wòrdu tresí padilanti dor di e diferente aktornan ku ta botikanan, pero tambe e dòkternan di kas, spesialistanan i tambe e bo ta bisa e inspekshon mes ku ta enkargá ku medisina ta haya ku e tipo di medisina aki ta wòrdu hopi usá i ta kous okashoná adikshon i tambe ta hasi tambe ku e e GGZ nos e departamento enkargá manera respaldo ku ta enkargá tambe ku e problemanan di salú mental ta haya mas i mas klientenan ku ta adikto na tipo di medisinanan aki. Tin kehonan tambe ku e kasnan di kuido tambe ta duna e diferente di adulto mayor e tipo di kalmantenan aki pa nan keda trankilo. Asina ta bisa e koe ta erg si? Si, anto esei a hasi ku un dado momento nos a palabrá e ora ku ta bai konsultá ku tur e diferente dòkternan, spesialistanan, AZV ta bai hasi esei, pasobra AZV tambe ta den e komishon, pa asina nos por hasi posibel ku e tipo di benzos nei ta wòrdu duná a base di un kriteria. Dus no ta zomaar un hende por bai dòkter anto haya nan, pero e tin ku bai a base di kriteria. Nos a haya hopi kritika pa ku esei den un tempu, pero awoki e kritikanan a bira ménos, pasobra e dòkternan ta analisá promé wak a base di ki simptomanan òf a base di ki problematika nan ta duna e e tipo di benzosnan aki. Pasobra promé ta wòrdu duna gewoon, bo tin problema ku drumi, aha, bo ta haya e medisinanan aki. Dus esei tòg lo bai baha e gastunan tòg di e e medisinanan. Dus einan nos falta ainda pa nos tin te e e tempu di òktober pa nos keda kla i e ora e ta bira definitif. Nos ta hayando, nos ta hayando basta keho, pero awoki nos no ta hayando i ni AZV tampoko no ta hayando e kehonan mas. Ke men ban wak kon esei ta bai pa nos por sluit af e parti kinan. I hopi hende si den pueblo ora nos kana, hendenan ta hopi kontentu ku esei no, ku nan a haya medisina bèk, hopi di e medisinanan ku no tabata posibel, ku nan mester a paga ku no tabatin, Tin a keda un par, pero nos ta nos a diskutí nan ku e indikatsie, dus e komishon ku ta enkargá ku esaki i nos mester falta pa klousurá esaki den e tempu ku ta bin. I ora boso ta kana den pueblo, nan ta zundra boso pa Rijkswet òf nan ta bisa boso nan ke 250 florin mas ariba penshun? Kua nan ta bisa? Te awor ainda mi no a tende nada di Rijkswet. Personanan ta hopi contento cu nan por a haya un tiki riba nan pensioen. Nos hende grandinan ta hopi contento cu esey. Nos ciudadanonan ta contento cu esnan cu tabata hopi biaha yama nos pa nan yu por ehempel no por a haya cierto medicina esey no ta no tin e keho eynan mas. E ta tambe nos ta bezig awoki cu e koopkracht model conhuntamente cu nos Minpres y tambe Minister di Finanzas. Nos ta bezig conhuntamente cu mi persona di Asuntonan Social. Nos ta bezig tambe ta traha ariba un koopkrachtplan pa yuda nos ciudadanonan pa mehora e poder di compra. Den e den luna di september, dus comienzo di september, nos a paga tambe e mayornan cu nan yunan ta bay scol. Nos a duna nan un toeslag mas halto pa loke ta trata e schoolgeld cu nan ta paga, dus paga e schoolgeld via di Departamento di Asunto Social. Tambe placa un tiki mas, un suma mas halto di 250 pa paga articulonan di scol y nan ta haya un toeslag tambe tur luna cu a aumenta, awoki ta 300 florin, pa asina mayornan cu tin yunan, mayornan cu ta den situacion dificil, pa asina nan por paga nan alimento, cosnan cu nan yunan mester pa bay scol. Ke men, nos a haci diferente ehercicionan pa asina mehora e poder di compra y nos ta bezig, nos ta sigui riba e toerennan tambe pa mehora e koopkracht di nos pais. Bosnan tin cu bay bacila Minister Geoffrey Wever pa pa prome di januari wak ki mas bos por pone riba e e e Pensioen. e pensioen pasobra aparentemente esei ta e intencion. Correcto. Men mester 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 papia kuné pasobra e ta e hòmber di plaka. Prome ku señor a bai nos a papia riba AZV, IMSAN i hospital ainda. AZV un rato pasá, un par di minüt pasá, 24 ora kabi publiká un Artíkulo skibí pa Dòkter Robertico Cruz, professor emeritus na University of Central Florida. E artíkulo su su tema, su nom, su título ta Defending Aruba's Health Legacy at 40 Years of Status Aparte. En korto, ex minister Tico Cruz ta ta tin krítika pisá pa e forma kon CFT ta katalogá AZV, manera ku ta un budget e ta. E ta mira e aspecto financiero, pero no ta mira su tras e calidad di cuido, etcetera. Anto ta pone como conclusion, At this historic, historic milestone of the status aparte, we must remember why we fought for autonomy, to give our people the freedom and protection they deserve. Health is not a cost, it is the capability that makes every other freedom possible. If Aruba allows CFT narrow, narrow focus to prevail, reducing our hospital and AZV to fiscal burdens, we will betray not only Henny Eman's most creative, enduring legacy, but the very spirit of the status aparte. For AZV was never only about health. It was about the common good, the recognition that our society is strongest when every citizen, regardless of wealth or, or circumstance, benefits equally from the protection of dignity, solidarity, and justice. To undermine AZV will not only weaken a health system, but it will fray the very moral fabric of our nation. We must defend AZV not as a liability, but as a proof that Aruba chose solidarity, dignity, and justice as the cornerstones of its autonomy. To do otherwise would be a mark a mark 4 years of nationhood not with pride, but with loss. You must not crucify the AZV upon a cross of cost avoidance. Kiko señor ta pensa? Pasobra nos ta den un cruzada awor aki. CFT tin critica riba AZV y hospital, nan ta bisa cu e gastonan ta mucho halto. Pero con bo ta bay midi gasto di e salud publico di bo pais, di bo hendenan? Sí, un artículo hopi elocuente, señor Tico Cruz semper ta minister ta encarga tambe cu economia y mi ta kere cu e ta dal e clavo riba su cabes. Ta asina cu en berdad tin e bo ta bisa e expectativa en todo caso cu segun e begroting, locual cu ta e acuerdo cu of acuerdo cu a cera cu gobierno anterior cu na momento cu tin un surplus esaki lo mester bay pa paga debe, no? Dus Hulanda, dus CFT ta. tin komo argumento i mi ta kere ku esei lokual ku e ta tres padilanti ta lokual ku nos ta sinti tambe i pero nos tin ku na mesa nos tin ku haya otro no ta asina ku AZV awoki tin un surplus pero e surplus aki nos ta desea pa e benefisia nos pueblo no dus nos hendenan i manera ku e AZV nos por ta hopi orguyoso riba AZV pasobra ku unda ku nos bai den tur paisnan, paisnan hasta paisnan rico, paisnan Merca, grandi. 50 Merca, miyon hende no tin, no tin seguro nos, médico nos na no Merca. tin, nan no tin seguro médico, anos si tine. Y e pakete cu nos tin y nos hendenan cu sea di, sin distincion tin e accesibilidad di AZV. Esey semper nos a bisa, no, e mester ta toegankelijk pa tur hende y pa tur hende, no, dus cu ta cu ta biba na nos pais. Ke men e ta un e. E ta un lastima si cu ta wordo treci dilanti den e sentido di CFT, pero nos lo keda wak como algo cu nos mester keda custer, pasobra tin critica cu e gastonan ta halto, esaki tin djaber cu nos comunidad ta envejeciendo, nos tin e malesanan cronico cu ta hopi creciendo tambe. E ta, bo por bisa nos e estilo di bida, e kon nos ta kome, tur esakinan tin djaber kuné. Toevallig nos tabata na PAHO, mi tabata na PAHO, un Pan American Health Organizations ku a yuda nos hopi pa bin ku e estudio di STEPS ku nan a publiká diferente sifras unda ku ta mustra ku e nos nos pueblo tin hopi sobrepeso i tambe obesidat i ku nos mester atendé ku nan. Nos tin un toevallig, nos tin ku bai publik'é awoki, un obesity plan kaminda ku nos a traha riba dje konhuntamente ku DVG i e obesity plan aki lo mester bai haya tambe sosten di e partnersnan i pa pa asina por wòrdu ehekutá no pa yuda nos hendenan pa medio di informashon pero tambe pa medio di dietistanan pa asina nan por hiba un mihó bo ta bisa strategia pa nan pa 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 bo mes pero tambe pa henter pueblo pa nos por cumpli cu esey. Dus e nos a cabi cera un acuerdo tambe cu PAHO pa nan por sigui yuda nos. PAHO ta duna nos hopi sosten den sentido di tur e vacunanan cu nos tin pa muchanan e e riba diferente tereno no y tambe pa nos keda cu e sosten tambe di e diferente onderzoekennan cu nan ta haci y nan ta duna nos e sosten tambe di traha plan pa sostene nos den ora nos ta traha un plan pa e ta un plan cu ta sostenibel pero tambe cu e plan aki por wordo carga door di nos pueblo. Ke men nos ta bezig cu esakinan pa nos por logra pero Nos mester di azv. Azv nos mester keda salvaguardiá. Azv no ta, nos a yega bisa kaba den pasado ku azv no t'ei pa pa krea solamente surplus, pero tambe pa invertí den nos pueblo i esaki nos tin ku keda kon den kombersashon ku otro pa nos por logra tambe ku sierto gastonan ku nos tin tambe por wòrdu kubrí. Awoki nos komo ministerio tambe tin e tabata tin tin e kombersashonnan tambe ku e diferente stakeholdersnan den kuido ku ta e spesialistanan kaminda ku nos tin huntu ku un rapòrt di señor Brugman konhuntamente ku AZV ta na mesa ku e diferente spesialistanan pa yega na un mihor entendimiento pa ku e kontraktonan ku nan tin pa nan haña un tiki aumento pa asina nos por garantisá ku nos spesialistanan ku bin traha serka nos no ta wòrdu frustrá i bai laga nos pasobra nan ya si nan ta wòrdu ofresí mihó kontraktnan na otro paisnan. Anto esei nos tin ku wak pa nos por tòg mantené nos spesialistanan kinan na Aruba i nos ta bezig den e proseso aki spera ku pa novèmber nos por Tin ne basta afgerond pa asina nos por anuncia tambe kico ta bay ta Pero e no ta bisa resultado. hopi di nan ke bira priva? Sí, Kes kita esei fe ta hospital bay traha priva. Esei ta e discusion cu tin, tawata prome tawata tin e hybride vorm. Pero dicon nan ke hacié? Ta gana mas placa. Mas e? Esei ta, sí, pero n'e otro banda cada un tin cu carga responsabilidad pa nan propio administracion y y locual cu nan tin cu ya inverti pa nan pashentnan pero pa nan mes tambe nan nan seguronan tur locual cu nan mester cumpli cune nan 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 como ta bisa nan operacion y e e Pero di tin señor no esun bay haci healthcare mas caro? E ta mes un un e sumanan ta keda fihá, dus den e deliberashon lo fiha e e sumanan. Esunnan ku ta traha den loondienst, esei a wòrdu hasi un onderzoek kaminda ku esunnan ku ta traha den loondienst, dus Pa ku ta hospital? haya pa hospital, nan ta haya nan nan administrashon ta wòrdu kubrí, dus nan operashon ta wòrdu kubrí, dus nan operashon diario, no, di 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 nan nan oficina, Personal, sí, personal, sí, no operashon. Nan infrastruktura. Sí, nan infrastruktura. En todo caso, anto e ora esaki ta kom un beetje overeen ku lokual ku esunnan privá tambe ku tin ku paga tur kos nan mes ta. Entonces, ke mende esei ta un otro vision ku tin riba e henter e asunto, anto e ta keda na kada un pa disidí. Pasobra tin hende, tin di e spesialistanan ta preferá ku tur kos ta wòrdu gecover dor di hospital. Dus esei nan tin e oportunidat. Pero nos ta den deliberashon ainda huntu ku AZV i ku e ku hospital tambe pa asina por yega na un un solushon. Pa loke ta trata e e zorgverlenersnan ku ta e e bo ta bisa e enfermeronan si ta yegando of a yega na un un tòg basta na otro y cu Ayer nos a sí, mira ayer, cu sí. 36 ora pa siman. E ta e tabata un un challenge pero nos tin cu tende mas detayenan di esey. Dus Pero nan yega señor na otro sí. tin scarsedad di nurse. Y ta corta ora. Awor bo corta e ora ta con señor tin haci? Ja, no, pero e ora bo tin bo ta keda cu e mesun suma, dus esey ta AZV ta tin cu duna e e suma eynan y Locual cu nos a comprende ta cu personanan cu ta produci den cierto ora, nan ta produci hopi mas miho cu si nan traha mas largo. Pero esey nos tin cu tene den, esey lo bay worde notifica na nos. Mi ta contento si cu nan a yega na otro, pasobra tabata tin un situacion hopi vervelo durante ultimo tempo y cu tog ta bon cu hospital a sinta na mesa cu nan y por logra tambe un compromiso. Kico Gobierno of señora cu ta responsabel como minister di salud ta bay haci cu un situacion di dokter di wowo pasobra nan tin un lista di espera di hasta un aña pa atencion pa atencion pa wowo. Esey ta un en berdad nos tin cu bisa e cuido di oogheelkunde bay hopi dilanti no cu añanan cu tabata tabata tin hopi perikelen awoki nos tin hopi hendenan mas cu tin Dor di diabetes mes tin hopi personanan ku tin mas problemanan, no? Dus ku di bista. Anto esei a oumentá i nos tin ku nos ta bezig esei tambe pa wak kon pa pa atendé kuné i por bisa ku e e kuido ku ta wòrdu duná ta hopi bon. Dus bo ta tende esnan ku ta haya e kuido, nan ta hopi kontentu kuné. Bo tin e kuido tambe, bo tin na IMSA, bo tin esun na hospital. I ku e ta hasi ku nos siudadanonan, e pashèntnan ku ta hasi uso di e kuido aki, ta haya un kuido tòg spesialisá. I pero e ta e ta asina si ku nos tin ku bai atendé ku e bo ta bisa e lista di espera i e e komo ta bisa e e e E vraag, e e Demanda. e demanda riba e riba e cuido cu ta Awo wordo dá. cu señor a menciona IMSA, ayer a informacion cu despues cu hospital a anuncia of AVB of ta con a anuncia e deal nobo pa e cao pa e trahador di hospital cu tin un cantidad di trahador di IMSA ke bay bek. Y un di e e temor di e trahadornan ta cu nan no sa si tin continuidad. Aparentemente Dòkter Reinhard ta ta for di servicio pa un par di tempo, par di luna, ta sufriendo un quebranto di salud y no ta tendiendo cu ta bin un otro etcetera. Dus con señora por calma e situacion pariba ya? Nos Kita tin, bo plan cu sí, IMSA? sí, nos tin toevallig un reunion planea den e dianan cu ta bin pa asina nos por sinta na mesa cu IMSA. Nos a bishita IMSA, nos a Nos a comprende si, mi ta desea señor Dòkter Reinhard tambe hopi forsa, e ta sufriendo kebrante di salud. Nos tin den planning pa nos por sinta na mesa cu hunto cu nan y tambe cu hospital pa asina nos por traha mas dirigi riba diferente puntonan, no? Por ehempel e doorverwijzing, e referencia di pashentnan di un pa otro bin bek y nos tin cu bisa cu nos ta bezig tambe pa medio di landspakket pa fiha tambe protocolonan pa cu e doorverwijzing esun di dokternan di cas ya caba wordo finalisa. Dus esey ta hopi bon cu nos tin nan. Awor ki falta esun pa e specialistanan. Nos tin tambe e formanan di registracion cu cada un tin. E ta importante cu nan por ta. op elkaar afgestemd, aligned ku otro, pasobra ku si bo registrá un hende na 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 IMSA e ta importante ora ku e bai hospital e por e su su kuido por kontinuá. E file ta bai dor. Es korekto, dus esei ta hopi importante i tambe e hutsnan ku tin, dus ku a wòrdu establesí, dus e huisartsennan bo onder een dak, onder één dak ku tin na hospital pero tambe na IMSA, tabata tin krítika riba nan i a meho dus a zòrg pa hasi algu ku esei, a bin mas dòkternan disponibel, tambe a drecha e sistema di telefòn, pero ainda nos ta hayando sierto krítikanan, dus esei tambe nos ta ta un punto ku nos tin ku wòrdu atendí. I tambe e wachtlijst ku ta un punto ku tur e gobièrnunan mi ta kere ku di di añanan anterior ku tabata tin, tabata tin e e punto aki komo punto di atenshon, e lista di espera ku tin pa asina wak un spesialista i nos a purba den òf nos ta purbando i gobièrnu anterior a purba ku esun di oumentá e praktijkondersteunersnan ku ta duna un sosten na e dòkternan di kas dor di chèk. Bon kos. Sí, e ta hopi bon, e ta el a kuminsá tambe den tempu di goberashon ora ku señor Richard Visser tabata minister di Salubridat, anto e tambe a introdusí promé praktijkondersteunersnan i e ta un kasi tur e dòkternan di kas tin un praktijkondersteuners, awor nos tin tambe e praktijkondersteunersnan ku ta di GGZ pa salú mental tambe ta un positivo y pero esey a yuda cu ta baha e lista di espera pero ainda nos no ta einan keme nos tin cu sigui busca wak mas formanan con pa haci esaki atende cu esaki. Mervin White ras ta bin for di e angulo social, studia social y nos conoce bo como na ingles nan ta bisa un persona down to earth. Pia na tera, casá ta millonario, pero aba keda tranquilo. Pero Ba keda, ba keda normal, a keda Mervin, E bida claro. di, e bida di, di Bernardino Grovel. Correcto. Con nos por confia cu Señor ta bay mantene e, paso mi tin miedo como un outsider y mi ta, mi no tin nada de ver cu, cu salud publico, pero mi ta scucha politiconan y AZV menciona cu nos tin surplus. E coi den politic ta palabra malo. Pasobra ki bo ta haña bo? Su tras ta bin un CEO di hospital, happy me dar, mi ta contento pa nan, nan merece. Su tras ta bin especialistanan cu ke aumento, dokternan cu ke aumento. Y e pregunta na señora ta, ki ora e pueblo ta bay mira un diferencia? Pasobra awor mi drecha e calidad di bida di e specialista, di e dokter, di e nurse, cu nan merece, mi ta hopi contento. Mi no a sinta den banki school cu nan ora nan studia, pero mi ta scucha kifo, e señora menciona hopi light, pero mi ta scucha kifo Ku pashèntnan ta keha ku bo ta yama na telefòn pa traha un afsprak, no ta kohe telefòn, bo ta bai personalmente, nan bisa bo no, bo tin ku yama na telefòn. Bo ta para pafó di e ko, yama i bo ta mira kon nan ta papia ku otro i nan no ta kontestá telefòn. Esei ta un un forma humiyante pa trata esnan ku ta sigurado. I mi ta kontento ku tur hende ta oumento, plaka tin, hende pa gast'é mester, pero e pueblo ta ta pidiendo tambe pa mas atenshon i mi ta mira den direkshon di señora Mervin pasobra Bo ta bin for di e parti sosial, ke men bo konosé kiko ta pasando kifó i kon bo por garantisá ku leu leu bo ta bisa tur hende e ei pia na tera paso ta na Aruba nos ta biba no ta na Dubai. Korekto, si. E pa loke ta trata e mi ta kere e e aspekto di e e esnan ku ta duna kuido E tabata un challenge di hopi aña no, dus ku tabata tin e tempu ku mi tabata den oposishon kuantu biaha nos a papia di esei ku nos spesialistanan ta bai fe Aruba. Anto nos ta depende di spesialistanan ku ta bin di eksterior ku ta bin djes keda un par di luna bai bek bin bek. Dus nos mester krea nos nos mesun spesialistanan i krea posibilidat pa nos rubianonan tambe bin traha na Aruba. Anto esei ta bo tin ku hasi un tiki mas atraktivo pa nan. Den otro banda nos a kuminsá kaba ku e ehersisio pa duna medisinanan bèk na nos siudadano. Esei ta un un akshon direkto i mi tin ku gradisí tambe nos prome minister ku a para hopi huntu ku nos den henter e proseso aki pa asina nos make it happen. Kaminda ku nos hendenan tin nan medisinanan. bek. E hut tambe a wòrdu kreá pa nos hendenan por haya e ayudo mas lihé. E ta keda si ku aktualmente nos tin e huisartsenvereniging no tin su presidente, ke men nos no tin un hende pa Gesprekspartner. Gesprekspartner. Anto esei mi ta haya tòg un leemte ku e ta bai yuda na momento ku bo tin un persona asina pa asina bo por tin tambe kontinuamente ku bo por tin e vinger aan de post pasobra ku pa loke ta trata e kritika einan ku tin nos tambe ta tende nos tambe ta haya ku na momento ku nos siudadanonan yama un telefon nan mester por haya dòkter nan mester por haya e kuido médiko nesesario tin e praktijkondersteunersnan esei ta yuda. Pero nos mester tambe y nos tin cu no no descarta no, nos comunidad a crece hopi mas. Ke mester ay tambe tin nos tin di haber cune cu nos tin mas hende cu ta haciendo apelacion riba cuido. Dus eynan nos tin cu bay wak con nos ta haci esaki y naturalmente den e seis lunanan cu mi tin como minister nos ta purbando di combersa cu tur e diferente actornan pa nos por yega na otro. E E fule esaki de e hecho ku e nos a bai sinta na mesa tambe ku e specialistanan medico ta algo ku hopi bia hopi di nan ta ta bisa pa hopi tempo nan sinta ku minister na mesa. Dus varios di e e organisacionnan tambe nos ta tende di esei ora ku nos ta yama nan pa sinta pasobra bo ke sa kiko ta biba i kome den e departamento, kiko ta biba i kome den e den e trabou ku nan ta hasi hopi biaha nan no a sinta ku minister nan no E no sa kiko ta ta hasi ke men nos ke haya e gevoel einan pero si nos meta principal ta nos pueblo. Nos meta principal ta pa hasi ku e calidad di cuido, e calidad di Mehora. asunto social, esei nos a hisa bijstand tambe, esei mi no a menciona, ta ku di 450 e basisbijstand a subi di 450 pa 600 florin. Nos ta bezig tambe den e koopkrachtplan ku mi a bisa tambe, e minimumloon tambe un dado momento nos ta den Nos tin ku bai deliberá pa asina tambe esaki por naturalmente den koperashon ku tur e komersiantenan pasobra bo no ta bai kibra bo ekonomia tampoko pero ku nos ta bai wak kiko nos por hasi pa yuda e hendenan pa subi e poder di kompra di nos siudadanonan. Nos ta bezig tambe pa den e hotelsnan ku nos tin un proyekto di UNICEF konhuntamente ku departamento di asuntu sosial pa hasi posibel ku tin more family friendly workplaces den sentido ku mayornan ku ta keda hopi largo pasobra esei tambe mi no ni tochi problema di nos hubentut no tin un nos tin un minister si enkargá minister Gerlin Cruz ta enkargá ku hubentut pero mi tambe tin e hubentut den e pakete di asuntunan sosial ke men nos ta bezig ku UNICEF pa asina nan por duna un sosten pa ora ku mayornan ku ta traha den durante oranan largo pasobra esei Ta e echo nos famianan ta traha, muchanan ta keda hopi biaha nan so na kas, pa asina nos por fortifiká tambe ku e mayornan aki por haya e sosten i informashon i formanan kon pa tòg atendé ku nan problemanan di nan yunan na kas. Señora, sí, promé ku señora bai tambe tin krítika riba señora i un di nan ta ku señora keda seis luna i no a kambia bord di hospital, AZV i IMSAN. Dikon? Bo sa, e, e, ami ta haya e kritika ta hopi bon pasobra ku ami semper a gusta esei, pasobra esei ta pone bo ta scherp, no? E ta asina ku e, e, mi mester a buska hende. Ke men esei ta bo no ta haya hende Fácil. for het oprapen. Ke men i un hende tambe ku por hasi un trabou. Ke men esei ta a tuma su tempo i nos pronto nos ta bai nombra e, e board i tin di nan nan temporada a loop af, ke men e ora Tambe na un manera Elegante. Ele, sí. Paso tin di nan bo conoce nan, laga El nos chavo, bisa. el chavo del ocho ta bisa sin querer queriendo. Sí. Ke men e ora nan tempo a loop af, anto e ora bo ta djis haci un overgang. Mi ta kere cu tin persona cu si nan ta stroba e maneho, Naturalmente bo tin ku atendé ku esei, pero tanten e persona ku ta e por ta di un un diferente signatura, pero si e ta hasiendo un trabou ke ta funshoná, ami no ta haya ku bo mester djis pone un hende un banda pasobra e ta di un otro signatura polítiko. Esei ta mi tin otro bordonan tambe ku mi ta tene kuenta i nos ta buskando hendenan i i awor ke mi ta sintiendo ku mi ta hayando e hendenan pasobra ya tòg ta asina ku bo mester haya hende ku por karg'é tambe no. Dus hospital ta haciendo un bon trabou den nos comunidad y nos tin hopi proyectonan cu ta na caminda y cu bo mester tin personanan toch cu tin un bon bista y cu tambe por ta critico tambe no. Dus den e sentido eynan pa bo tin den e Ke men señora Mervin Wildras no a drenta mane tempo ya y na ke bringa cu tur hende den hospital. Tempo ya ku e minister a drenta ku era bringa ku ku Kita tur tur e hende, bord. ke kita tur hende. Sí, laga nos bisa e si un persona ta stroba e bo ta bisa e funshonamento òf e ta hasi algo ku bo ta bisa no esei no por, naturalmente bo tin ku bo tin ku tuma Bo un ve. desishon. Den momento ku bo tin personanan ku ta hasiendo nan trabou i ku e e como dice operacion ta continua y como no tin e estorbo eynan mi ta kere cu e no ta ami no ta bay haci un cos cu mi no ta por hustifica pasobra e ta mañan tambe ta nos hendenan cu ta eynan y cu ta haciendo un bon trabou anto djis paso bo tin un otro signatura politico anto bo ta kita un hende eynan locual cu si ta importante ta cu e E instituto e ora ku mester por funshoná i mi ta kere ku den e instituto di hospital mi ta mira ku ta un instituto tòg ku tin su nòmber den komunidat. Mi tin hopi bon kontakto ku e ku hospital den e sentido den tur e Kombersashonnan ku tin pasobra hospital ta hopi importante pa nos pueblo. Nos mester garantisá ku na momento ku nos siudadanonan bira malu ku nos ku nan por yega un hospital i wòrdu tratá. Tin krítika tambe i nos ta komuniká ku otro tokante di e krítikanan. Bivoorbeeld di e spoedeisende hulp, hopi hende tin krítika riba esei i nos ta ekspres'é tambe i nan sa di esei i nan ta purba di hasi algu kuné tambe. Pone riba e lista un meneer ta bisa afsprak pa MRI tambe ta dura lunas. Sí, esei tambe ta un punto ku tambe nos ta trese padilanti. Tur eseinan ta tin djaber tambe ku bo tin pashèntnan ku ta bin di afó i laga nos bisa p'esei tin biaha bo tin ku pensa bon, nos tin ku pensa bon pa promé ki proyekto nos ta bai komo ta bisa sostené. Tin pashènt, nos tin bon koperashon por ehèmpel ku pashèntnan ku ta bin di Sint Maarten ku ta wòrdu tratá, Boneiru tambe ku ta wòrdu tratá. Sí, ku ta wòrdu tratá na hospital i tin biaha por ta dor esei tin mashinnan ku no ta, dan nos tin tòg e ora un lista di espera, pero nos tin ku zòrg ku nos pashèntnan tambe ta wòrdu tratá. Dus esei ta un reto ku nos tin i mirando ku nos komunidat a krese tambe, pero n'e otro banda esunnan ku ta bini di afó ta trese tambe ingreso pa hospital pa asina e por atendé su gastunan. Ke men e ta manera give and take I mi ta kere ku siguramente ku nos pashènt a haya sierto kritika di esei, di e MRI tambe, ku ta konosí tambe pa hospital, pero ku nos tin ku bai wak kon nos ta remedi'é. Pero e echo ku bo por papia habrí ku otro over di puntonan ku ta e nesesidat di pueblo, mi ta kere ya ta un stap. Ku m'a komprondé ku no ta no tabata e kaso, meskos ku e hospital e e finansa e finalisashon di e hospital, di e trabounan na hospital tambe, ku pa shete aña largu no a wòrdu hasi nada i na momento aki nos ta den un proseso pa asina dado momento hospital por habri. Tin un par di retonan ainda ku nos mester por mehorá. Anto e ora pa nos por habri hospital pasobra ku nada no wòrdu hasi e ta hopi yamer i un hospital ku ami ta keda bisa e ta un hoya di un proyekto. Ora bo bai hospitalnan ami sa bai hospitalnan den eksterior na Merka por ehèmpel si bo mira e aparatonan ku nos tin si bo mira kon tambe e personal ku tin den hospital ku mi tin ku bisa ku nos personal tòg nos por tin krítika riba nan, pero ku tòg mi ta eksperensiá ku nan ta duna bon bon kuido, nos por bisa ku ta bale la pena pa nos keda invertí den e den hospital i tambe den e fasilidat ku ta na ubiká na San Nicolas den IMSA. I den e proseso di e e renobashon, ampliashon di hospital, ta kuminsá bou di Richard Visser. Pasa pa Alex Schwengle, pasa pa Dangui Oduber shete aña, awor ta den Mervin Wyatt-Ras, ainda e hospital no ta kla. Segun mi na final e cost overrun ta mas ku dos biaha nos por a traha dos hospital nobo. Pero den seis luna señor a haña kurso kaba di refri. Pasobra e nan tin un guera di mas ku dies aña entre SOGA ku hospital. I señor ta para meimei komo eigenlijk e doño di edifisio. Korekto, sí. Ma haya esei ta mi ontgroening. Mi no a duda. Sin embargo, e kos pos, e lokual ta positivo ta nos ta na mesa ku otro. Klaro, Ta sí. den hospital ku SOGA. ta finalmente ta den diálogo ku otro. Danki Dios. Tin sierto diferensia di opinion, pero mi ta kere ku na mesa nos lo logra yega na otro i pa nos por finalisá e e e proyekto aki. Einan señor no mester usa Wyatt, señor no mester usa Ras. Ras di kiko ta kura kabai? Kura kabai, mi Sí. mi Leo kunuku leo dal heit. dal bo man riba mesa, saka bo ras. Sí. Sobra si no bo no bay keda kla einan. No, no. Es. I ainda e situashon di dòkternan studiá na Colombia no por bin traha akinan etcetera ainda koe ta pegá? Koe big? E dòkternan ku no studia na Europa. Nos tin, No, no, e studia na, nos tin na. kwaliteitsinstituut ku tambe wòrdu pasá den lei ku nos tin kriterianan i bo por bisa kwaliteitsinstituut ta toets e personanan dus nan nan kredensialnan nan diploma i esei ta bayendo. Nos tin hendenan ku ta bin di diferente parti ku ta traha na Aruba. Dus tin di nan ku mester hasi un tin e opleiding tambe ku a wòrdu fasilitá tambe ku nos via di e landspakket tambe ta kai bou dje. Dus kaminda ku sierto yu di nos yunan di tera tambe ta sigui un un spesialisatie den e tereno médiko. Dus esei tambe ta posibel awendia. I no, nos nos studia nos personanan ku studia den eksterior des den region tambe ta por traha. Si. Señora un tip pa bo, bo siguiente biahe pa Hulanda lo ta bon pa señora topa ku nos rubianonan studiando pa dòkter. Gobièrnu ta hasi un trabou pa manda i paga hasta estudio pa e muchanan ke bai studia, pero Hulanda ta hasi un tremendo trabou pa hasi riba nan i pa duna nan extra salario pa mantene nan na Hulanda. I lo no ta mal idea pa nos kuminsá papia ku nan fetrempan pa pa haña nan bin bèk pasobra e esei ta un reto. Nos ke nos hendenan bèrdat hopi kontento ku ta bin dòkter djafó pero no tin nada mihó ku un dòkter rubiano ku ta komuniká ku bo den bo idioma i bo ta komprendé mihó. Pero si nos no hasi esfuerso segun mi Hulanda mes ta wanta nan duna nan ofresé nan salario mas haltu ku Aruba obviamente pero e ora nos ta nos ta dweilen met de kraan open. Korekto. P'esei mes tambe pa mi ta hopi importante ku nos ta yega na akuerdo ku e spesialistanan awoki pa asina nan por haya un tiki mas pa e ora pa hasi tambe un tiki mas atraktivo pa ora ku nos studiantenan ku pasa basta aña di nan estudio na Hulanda pa nan por bin bek i nan por haya un trabou i nan por tòg un un bo ta bisa un kontrakt hopi mas atraktivo ku ne momento aki e ta. Ke men e ta nos ta purbando i ya mi tin ku bisa den e por ta p'esei boso no ta weta mi hopi pasobra e trabou ta No, mi ta spera ku hopi diverso. Mi ta spera ku Trey no ta bai warda bo seis luna mas warda. Trey, laga e señora sali leu leu. E seis luna pasa ta hono su aki prome biahe. Pero no, sta contento señora Tey i a pasa un rato. Eigenlijk señora Horta fuli noticiero, pero ta ok. Despues seis luna ta ok. Pero e e pueblo ke skucha. I i manera mi a bisa señora un rato pasa, e Pa nos kifo nos ta mira e diskushon di salario, oumento. Na Kòrsou nan a regla pa e spesialistanan gana seishent mil florin pa aña, ku ta dòbel di loke prome minister ta gana akinan. Por ehèmpel, ke men LNT a bira un problema, ta sinkushent mil, nan a pidi pa subi pa seishent mil, ama esei esei masha hopi. Ora mi a yama Kòrsou nan di ku mi, no, Hesus, spera, ta baha, nan ta ta na un mion. Anto, te unda ta sufisiente? Anto, e ta fasioso pasobra Anos no por judge un persona den su trabou. Mesco nan bisa pero Patrick abo ta gana mucho placa traha na radio tambe ke men bo cada hende tin ku respeta esey. Pero ora ku ta pueblo ta pag'é nan e reto ta pasobra si ta comercio ta paga bo salario mi parti bo gana dos miyon pa luna pero si ta azv anto e ora paso mi ta mir'é ora gobierno bisa surplus abo bo tin e meneer di school nan ke aumento nan merece 30 aña nan hañ'é. Pero aki rato bo ta wea polis, douane, poko di mi a yega fe Merca nan bisa mi, ey, imigracion kau riba nos, nos tin haña hopi haña sin aumento. Tur hende ke aumento. Pero e e idea ta pa e e e public health, e salud publico. E zorg a a atende hopi bon ora di covid, no? Si, claro. Den temporada di covid, anto hopi bia nos ta. Nos a depende di nos bida den nos man. Corecto. Nan a entrega nan bida te hasta pa asina nan por salba nos comunidad. Ke men nos tin cu duna algo bek. En bes di e medidanan ku a wòrdu tumá riba nan, na e momento ei nos tin ku duna algu bèk na nan. Awor, ya, mira ku e pregunta ke ta bin, manera tin un dòkter ku ta bisa kinan ku ta tin un ta traha na IMSA, e tin sesenta aña, di Colombia, el a traha kaba kinan, ta tin kontrat, awor e nan no ke renobá su kontrat i pashèntnan ta puntra p'e. Di biaha ta bisa tin skarsidat di dòkter, pero tòg mi ta mira ku tin dòkternan ta renobá kontrat etsetera. Ya, mi no sa, por ta señor no sa kaso spesífiko ta azv ta hende nan. Pero ta preguntanan ku ta bin dilanti. Ke men mi sa ku ta señora sera kontra. Kwaliteitsinstituut, no? Dus eigenlijk mi no sa e kaso spesífiko i Sí, ja, mi mi no por judge. Un dòkter Stanley ta koña medi Colombia. E tin 60 aña ke men no tin ni edat di penshun, 65 aña segun mi nan ta kòrta nan nan kontrato. Pero esaki ta un di e situashonnan. Otro ta bisa dikon ta usa remedinan genériko i no ta usa remedinan original. Tur e preguntanan ta bin dilanti di e hendenan. Ja. E ta budget Esun, ja, esun generico ta door pa pa baha gastonan y locual cu ta worde haci si ta ta check bon si e e remedi en berdad ta cumpli cu e requisitonan Claro. y tin remedi tambe cu un dado momento e pashent no ta sinti bon cune e nan por worde cambia door di e dokter no. Dus ke men esey ta en e dokter mester dicidi e ora si e ki e remedi e ta duna. Señora hopi danki pa tei awe e manera Patrick a bisa nos spera di haña e señora un biaha mas aki nan pa nos por kombersá riba diferente punto ku e pueblo ke sa. Masha masha danki pa e espasio y tambe na nos pueblo pa tambe duna e sosten y tambe ora cu tin algo nan sa unda ta haya nos tambe na na nos ministerio pa trece nan puntonan padilanti. So esey nos ta hayando hopi si, dus mi ta hopi contento cu esey ta paso ora bo ta un minister bo mester goberna cu bo pueblo. Accesibel. Pa nan ta pone nos akinan. Danki. Tur cos Ta bon, señora. Minister Mervin Wyatt-Ras seca nos awe pa un bon rato pa nos por haci algun pregunta na su persona. Shownan tende fruta, berdura, bay Frutaria Santo Domingo awo pasobra nan tin e ultimo ultimo cahanan di entre otro awacate. Mira nan, sa ke ta e ultimo cargamento cu ta bay mane pan cayente, tres pa dies florin. Tres, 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 tres awakati pa dies florin. Esun ku bin promé ta bebe awa limpi. Bo tin ku probechá ora ku Fruteria Santo Domingo tin bo kos pa bo. Bai mesora, bai Fruteria Santo Domingo pa asina abo haya bo pa bo haya bo awakatinan i otro manera yuka. Tambe nan tin pa bo fresco, nan tin batata dushi. Tur esei nan tin pa bo aya na Fruteria Santo Domingo dilanti di Hospital Bieu, pariba di La Granja na Playa. Tres awakati pa dies florin ta ganga esaki ta. Esun ku bin promé ta bebe awa limpi. Oxygen Cocktail Lounge kere akorda bo ku dia kuater di òktober, esta djasabra awo, Duro Entertainment ta bai ta on di nuebe djanochi pa un nor di mardugá. Ambiente, Oxygen Cocktail Lounge ku banda duro ku lo e pone un ambiente awo Djasabra awo, bin baila, bin gosa, bin pasa un rato dushi na Oxygen Cocktail Lounge. E aros cu a subi mercado cu 61 aña di experiencia, un grano di confiansa den cada plato, e escoho di chef y kokinan di restaurant. Calidad premium for di Brazil te na bo negoshi, bo cas y tambe bo restaurant. Aros Emociones, sí, emociones, asina mes. Busca di bo. Asina ta cu e ta emociones den cada grano, confiansa cu bo por saborea, cada grano un promesa, calidad cu ta transforma plato y excelencia cu bo por sinti ora bo ta sabore'e. Bo ta haya saconan di binticinco kilo, cu ta bay na 69, 75, y bo ta haya seis saco tambe di cinco kilo, Ku ta bira 30 kilo pa 74 dies. Bo mester e aros aki pa bo restaurant, awel no ta problema, e ta riba merkado awo, 745 0241, 747 53 60 i e aros ta yega serka bo sin ningun problema. Aruba tambe djasabra awo e seminario i i. Aruba Business Seminar ta regresa Aruba y ta bay ta grandi, ta bay ta un sold out un biaha mas. Ainda bo ta na tempo bo busca bo ticket na e ebusinessevents.com of Superfood Aruba pa 75 dollar. Pa studiante ta bira 33 dollar. Um, djasabra awo, nuebo di mainta, e ta ranca sali. Y PKF ke yuda bo cu bo finanzas, cu bo situacion di impuesto. Tambe pa bo tuma decisionnan strategico den bo negoshi bou guia di expertonan den finanzas. P'esey tuma contacto cu nan, no laga belasting bira un dolor di cabes y desesperacion pa bo. Laga PKF yuda bo, guia bo y asina bo ta sali for di bo problema. Accounting, tax, audit, bou di un solo dak. Esey ta cu PKF 280 09 90 ta e number di. telefon. I e Feria Colombiano ku e kosnan di kalidat ku abo mester na bo kas ta om di dies or di mainta te ku dies or di anochi na Club Chines. E kaminda pa bai Superfood. Bo ta para den e parke lot ku tin einan, e lugar ta full airco, bo ta drenta, bo ta kana rond, haya splikashon, bo ta haya instrumento, bo ta haya kosnan pa berdura i Tur tipo di ko bo ta haya. Kimen nan tin un kantidat di kosinan ku bo ta yega kana rònt wak puntra i nan ta kontestá bo i spliká bo. Koi hunga tambe tin i hopi ko mas. Kimen nan ta warda bo aya na Club Chines kaminda ku e feria kolombiano ta tumando lugar di dies or di mainta pa dies or di anochi. Marco ta bai ta na Aruba dia dies ku harimento dies di òktober. Bo no por pèrdè e komediante aki ku ta yena salanan tur kaminda ke bai rònt mundu. I e ta bai ta na Aruba, wak pa bo no pèrdè. Buska bo ticket pa bo no keda afó. E ta mesa VIP, general, etcetera. E por ta abi ochor, show ta kuminsá nuebor i despues ta bai tin un ambiente tambe ku músika, etcetera. Na Espiga de Oro y Superfood bo ta haya e ticketnan pa loke ta Marco Tour cu ta cla pa ranca sali. Y tambe ta bay tin e temporada cu awe dia, si, awe dos, si, awe dos di october ta bay tin e e reunion of encuentro, e ta bay ta na MFA Santa Cruz y e horario, e horario ta di. Nan mi wak kinan shete ora y mei pa dies ora di anochi. MFA Santa Cruz shete ora y mei pa dies ora di anochi. Un ID Group ta realisa of ta lansa e segundo temporada di Real Estate den Bario. Dos di october e ta bay ta na MFA Santa Cruz y nan ta bay tey hunto cu entre otro e Aruba Fair Trade Authority, Servicio di Defensa Consumidor, tur lo ta presente pa contesta preguntanan directo ariba loke Ta asuntu di real estate. Wak pa abo no perdé awe. Nan ta warda abo awenochi shete ora pa dies or aya na MFA na Santa Cruz. Señora kon bai? Danki pa pasenshi. Bon tardi. Awe bo ta tin pa perde, pa parti. Sí, sí. No, pero e ta necesario. E ta necesario. Danki un bes mas, Patrick Spitz, pa boso um, laga mi pasa, laga mi bisa, manera mi bisa, mas spera hopi, pero e ta necesario. Ta luna di Cancer di pecho pa nos por concientisa tur persona ki necesario e ta pa nos haci un chekeo pa nos cancer, ban bisa pa e breast cancer, nos ta bisa cu nos mes por hacié na cas. Claro, ban bisa, ban bisa pa nos por controla nos mes. Ora nos ta baña bijvoorbeeld tur tur dia, nos mes por wak Fula si bo ta wak algo ku no ta ku no tabata na bo kurpa òf algo ban bisa bo ta wak algo straño bo ta bisa bon koki no tabata tei anto e ora ei Pues no necesariamente bo mester mir'é por pa bo primi o tambe bo por sinti ku tin un kòrel òf algo. Bo por bo por p'esei mes semper konosé bo kurpa laga nos ta bisa konosé bo kurpa. Trempan semper ta skapa hopi di lokual ku bin despues. Ke me laga nos ta trempan. Esei nos ta bisa p'e luna kinanan ku ta luna di òktober nos tin e awareness, Breast Cancer Awareness. I nos ta kunsa ku nele. P'esei tambe mi ta pasa laga un lencha pa Speed i Patrick. No ta no ta pa si e no ta pa solamente pa hende muhé, hende hòmber tambe por haya Cancer di pecho. Ayer mi a mira un colega di mi, Gleison Mateus, cu un pega, mi ta, mi ta sa kico ki men, kico di con e ta cana cune. Bueno, mi ta portret tambe. Sí, di ayer a caba nos a cuminsa con el. Awor mi ta mira di con e ta tene bisti. Sí, e ta e luna di awareness pa laga mi pasa Patrick y Speed Uno. Danki. Ki evento bos tin planea pa e luna aki? E luna aki nos tin basta charlanan. Por ehempel, nos a cunsa cune caba y e luna kinan mas tanto. Ayera nos a cunsa cune na na HOH Academy. Nos tabata tin Gilliani Oduber, kende a papia masha bunita mes di su experiencianan. Dus, laga mi por papia den un rato den nomber di Koningin Wilhelmina Kankerfonds. Anos mes Como fundacion mi por bisa nos tin por lo menos un 450 cliente registra cerca nos. Aña pasá, laga mi por bisa, nos tabata tin dieskuatro kliente ku a fayesé di kanser di pechu. P'e aña kinanan ku nos ta den aña 25, mi por bisa ya den luna di yüli nos ta na nuebe persona ku a fayesé di kanser di pechu. Esei ta registrá sola nuebe. P'e aña aki. P'e aña aki. Pero esei ta registrá solamente na Wilhelmina Kankerfonds. Pero bo ta haya señalnan òf tin biaha ta ora hende nan bai chèk nan ta resultá ku nan a mira ku nan tin algu robes? E ta, e ta varia, e ta varia. P'esei mes. Kiko ta síntomanan? Ami mes ban bisa presis presis mi no por bisa esei lo ta un un dòkter òf mas hendenan ku ta hayele, pero manera mi ta bisa si bo ta wak algu a bin straño na bo kurpa, Acudi na bo dokter. Pasobra bo no sa kiko ta, por ta ta gewoon un klier, algo, pero p'esei e ora ei ku bo mamo bo ta pasa awor aki nan tinele gratis, bo ta registra na abo, p'esei abo t'ei, abo ta abo ta e stichting eigenlijk ku bo por hasi tur bo chekeonan. Seka Wilhelmina Kankerfonds Nos ta duna bo konseho, despues ku ya bo tin nele tambe kaba, nos ta duna bo bo protese, bo behanan i mas guia tambe. Dus esei eigenlijk mi por papia di Wilhelmina Kankerfonds. Nos ta hasi, nos tin e transporte tambe si ta nesesario, si bo no tin transporte nos ta hasi e transporte pa bo na IMSAM. Na hospital tambe tur caminda unda cu ta rekeri necesario cu dokter ta manda bo, nos tin e servicio enanan. Dus per bo mester registra cerca nos como kanker pashent. Ya. Ta boso tin full e lista prepara pa e encuentronan cu boso ta bay tin? Lo ta bon pa nos hayele pa nos por pase y asina Si. informa e hendenan. Sigur cu si. Nos ta bay tin un un kon ta bisa un nos ta bai ta na diferente radio e luna kinanan dus konhuntamente ku abo nos ta bai ta ku abo Mary Joan i Wilhelmina Kankerfonds nos ta bai ta pasa na e e radionan mi no tinele pero Enkuentronan manera reunionnan ku e komunidat. Charla, pueblo por bin. Charla. Nos ta hasiendo charla kaba manera mi ta bisa di luna pasa ya nos tabata tin nos prome charla. Nos ta bai tin e segundo charla. Mi no tin mi lista ku mi awor aki nanan, pero nos ta bai tin mas tantu un par di aktividat. Anto unda ku bos ta bai wak e fundashonnan ta pará riba kaya pa e donashon. Pasobra esei tambe ta nesesario pa nos por sigui yuda nos klientenan. Ke men sin e donashon nos no por yuda nos klientenan. Wilhelmina Kankerfonds ta duna e servisio di thuiszorg, esei ta e verpleegsternan ora bo ta terminal. I manera mi ta bisa tambe e transporte pa bo tratamentonan necesario. Ya, ke men e ora ei bosnan ta pidi komunidat un sosten i ful e luna aki bosnan nan lo mira bosnan riba kaya. Sigur ku si. Wilhelmina Kankerfonds mes no lo ta riba kaya, pero Stichting abo ta esun ku ta esun ku ta bai organisá. Anto nan lo bai reparti esaki entre Wilhelmina Kankerfonds y Mary Joan. Hopi bon. Señora, si tin informacion mas cu señora ke trece awe, prome cu. No, una bes mas, laga mi bisa, boso controla tur hende anto, controla si bo wak algo diferente na bo curpa of, dus acudi na bo dokter. E ta scapa hopi bida asina, dus ta di ta trempan na tempo. Señora hopi danki e exito cu bos trabou. Ok danki na boso. Tur cos bon. Ok bye bye. Papiando di Fundacion Abo, señora Haidee Henriquez, presidente di Koningin Wilhelmina Fonds, pero ayer tambe e e campaña aki di Mira Nos. Mira Nos ta e yamada pa stimula chekeo propio y pa yama bo dokter di cas si bo ta sinti of mira cualkier cambio den bo pecho. E kampaña ta invitá tur hende uni den e Feel Your Titties Challenge pa reta bo amiga, bisiña, kolega, ruman pa hasi chekeo propio. Esnan ku partisipá den e challenge tin chèns pa gana diferente premio. Sigui tur e partnernan riba medionan sosial pa bo keda up to date durante henter e luna aki di òktober. Kada bes ku mi skucha un persona wòrdu diagnostiká ku kanser, e ta hasi algu ku mi emoshonalmente. Ta kere ku nos tur. Mas ainda ora ta trata un persona ku bo konosé i ku no a yega di ku no a yega ainda e edat di screening. Nonetheless, na momento ku mi a skucha ku ey, Jill ke papia ku bo, mi di on, whatever Jill needs, let's do it. Pasobra mi sa ku Jill su vos lo resoná na Aruba henter. Na inisio ora ku nos a papia, nos no ègt tabata sa presis kon nos ta bai forma e e kampaña, pero sí ku e lo ta grandi. Dus mi a avisá Jill van, hey, papia ku e papia ku e resto di e kadena di kuido i bin bèk serka mi ku un plan. I need a plan. I naturalmente ke men Jill ke men say less. E meta prinsipal di Mira Nos ta pa promové salud di pecho pa medio di chekeo propio. I mirando ku kanser di pecho no ta diskriminá a base di edat, Fundashon abo a opta pa enfoká e kampaña aki riba hende muher mas yòn ku 45 aña di edat. Sí, mi a wòrdu diagnostiká ku kanser di pecho aña pasá i sí e tabata un proseso hopi difísil, hopi duru sin duda, pero tambe e ta duna mi hopi satisfakshon eigenlijk i hopi kontento pa sa ku nos tin un proseso sólido na Aruba. Di e momento ku mi mes a hasi mi chakeo propio pa asina haya sa ku mi tin e kanser, mesora e proseso a kuminsá via e mamo. Anto ora ku mi a hasi mi mamo ku mi echo, den binti kuater ora ya mamo poli a yama mi. Es desir ku e proseso a kuminsá kana mesora ku hopi speed i e ta un orguyo inmenso pa sa ku eigenlik na Aruba nos tin hospital ku tin e proseso di kimoterapia i alabes a operá mi. Nos tin IMSAM ku no ta solamente hasi operashon pero alabes tambe duna e servisio di bestraling. Nos tin fundashonnan manera Mary Joan i tambe Koningin Wilhelmina Kankerfonds ku ta duna sosten na e pashèntnan. Nos tin DVG ku a para tras di e kampaña aki. Dus nos definitivamente nos a haya hopi sosten i ku e kampaña nos ke logra algu bunita, nos ke inspirá esnan bou di 45 pa hasi nan chakeo propio. Adishonalmente tambe nos kier lansa, nos ta bai lansa un challenge, e challenge ta yama Feel Your Titties Challenge, korekto, boso a skucha bon, e ta pidi direktamente pa mishi ku bo pechonan. E challenge aki lo wòrdu kargá dor di wow Aruba, wow ta Women Empowering Women, nan lo ta organisando e challenge i promé ku mi pasa palabra pa Nadine eigenlijk mi ke hasi un yamada di biaha. Mira nos lo ta kargando e promé wikènt aki di donashon pa Mary Joan, nos lo ta riba kaya djasabra i djadumingo. Nos ta pidi esnan ku no por bin komo voluntario pa sin duda si bin hasi donashon, sinku florin, shen florin tambe ta bon, nos ta aseptá tur. E kampaña aki eigenlijk a kuminsá ku Jeleny Oduber ku ta embahadora di salud di pecho hunto ku Fundashon Abo i hospital ta sostené e kampaña aki kompleto. Pakiko? Pasobra Fundashon Abo eigenlijk ta screen, ta kuminsá screening desde 45 aña bai ariba i si bo mira e sifranan di kanser di pecho di ultimo añanan, esaki ta por ehèmpel e aña ku e pashènt di mas yòn ku wòrdu diagnostiká tin solamente 22 aña. Pues si bo wak tur e añanan ta tin aña ku tin di tres aña, 35 aña. Una bes bo wòrdu diagnostiká ku kanser di pecho, bo tin e mama team di Aruba kual hospital ta un grupo hopi grandi ku ta guia e pashènt di komienso te na final. Pues un guia hopi bunita ku Jeleny a mak mei. Ora bo skucha algu asina di un pashènt e ta yena bo ku orguyo i pakiko no join un kampaña pa nos bai konsientisá Aruba tur hende muhé pa hasi nan chekeo na kas un bia pa luna pasobra kanser di pecho no ta diskriminá. Esei pues ta Charlene Huntington di hospital, pero tambe ku otronan, wardornan, etcetera, ku ta komplimentá ora loke un rato pasá señora Haidee Henriquez, presidente di Koningin Wilhelmina Fonds a trese padilanti. E mensahe i e konseho e luna aki, luna di òktober ta luna di prevenshon di kanser di pecho i e ta un mensahe i un konseho pa hende muhénan hasi tèst i loke nan ta bisando hasi tèst bo mes ora si bo ta sinti un bulto sinti un algo ku no ta normal den bo pechonan asina bo sinti algo pa bo akudí mesora na bo dòkter di kas òf hasi tèstnan na mamopoli etsetera di diferente di e e sentronan aki di di prueba pa asina evitá ku bo ta. Pa final bo ta fayesé. Nos kabi skucha ku aña pasá dieskuatro persona a fayesé di kanser di pecho. I e aña aki apenas e promé shete lunanan di aña te ku yüli ya kaba Aruba ta raportá nuebe morto pa motibu di kanser di pecho. I esei ta nuebe morto ku Koningin Wilhelmina Fonds sa di hendenan ku a inskribí a bira miembro di e fundashon pasobra nan tin kanser na pecho. Tin hende ku probablemente no a inskribí i no no ta miembro di di Koningin Wilhelmina Fonds ku kisas tambe a fayesé. Pero bo tin un bista, esun nan registrá. 14 persona aña pasá a fayesé. Manera Speed a bisa mas trempan, e ta algu bo por detektá for di hopi trempan. Bo tin spasio pa bo, manera e señora tambe un ratu pasá ta konta su testimonio, pa bo hasi bo tèstnan, pa pa bo pa bo operá etsetera, saka e kanser afó. Pero si bo no hasi tèst i bo no kontrolá i bo yega na hospital kaminda ku ya kaba e kanser a desaroyá, e ora poko e dòkternan lo por hasi pa bo. Pues e kontrol i e e pida ei ta den bo man komo komo siudadano, komo pashènt, bo mes tin ku bai eventualmente ta bisa si tur aña, mi skohe hende hòmber ta bisa bo tin ku tèst prostata etsetera. Awel e hende muhé tin ku tèst pecho pa evitá ku e ta haña kanser na pecho. Tin dos or mas dieseis minüt. Shownan, bo ta buskando un líkido spesial di limpiesa i ku ta bon pa bo usa? Awel e ora mi kier rekordá bo ariba Desti. Desti tin hopi aña di eksistensia kaba i bo ta haya diferente tipo di Desti. Bo ta haya esun pa bo hasta degreaser pa motor di outo, bo ta haya esun pa kushina, bo ta haya esun pa hasi tasnan, bo ta haya esun pa palo, tas di kuero, bo ta haya pa e wc, bo ta haya tambe pa hasi baño limpi i un kantidat otro tipo i bo por yama nan. Si bo tin un supermarket bo ke bende Desti, no ta problema, bo ta yama 584 9988 òf tambe bo por yama nos, nos ta bin trese un kaha pa bo na bo kas. Shen florin, bo ta haya diesdos bòter, diesdos bòter, imagina bo, dies florin. Anto bo ta haya e degreaser, bo ta haya esun black extra strong, bo ta haya esun pa baño, super polish y un cantidad mas cu nan tin. Pues tuma contacto cu nan, yama nan awe of whatsapp nan pa nan si bo kier pa nan deliver pa bo, nan ta hacié. Tambe na 593 80 60 592 08 73. Roman Vrolijk ta kla pa drecha bo airco di auto. Bo tin problema ku bo airco di auto? Awel, Roman ta atende ku bo problema di airco di auto. P'esei, Yam'é awe 741 2831. Traha bo afsprak. Bo ta hiba bo auto mainta y atardi bo ta bin busca e auto su ergo ta fria zuiver zuiver. Esey ta e servicio cu mi amigo Roman Vrolijk ta duna e comunidad di Aruba cu tin problema cu ergo. Ta hopi calor, no core sin ergo pasobra e ta haci bo malo ruman. Variashon grandi di selular ta loke Celltronics tin pa e komunidat di Aruba, di Samsung i tambe iPhone. Tambe bo ta haya e Smart Google TV di 32 te ku 65 inch, Bluetooth speaker, autonan di koriente pa bo yunan chikito tambe, bromber di koriente. Tambe bo ta haya freezer ku frishider, full automatic, semi automatic, was machine, microwave, air fryer, rechargeable auto pa muchanan, manera bo bisa, bo ta haya laptops, bo nos ta drecha telefon, nos tin hopi kaft di telefon, nos tin e smart watchnan tambe. Tamen pasa un rato na un di e Celltronics aki, kumpra bo freezer, kumpra bo frishider, kumpra bo flat screen, Kumpra tur loke bo mester. Pa bou di Wari Polis na Sabaneta nos ta situá den Kaya Grandi. Meimei di Kaya Grandi tambe bayendo ariba na bo man drechi bo ta haya nos i tambe na Shaba tambe nos ta situá. Pasa un rato na Celtronics, kumpra tur kos i e mas importante ta nan tin bon preis. Kani nan bin wak tur loke nan tin pa bo. Atrobe Botica Santa Ana ta kaminda bo ta haya bo Oxi Plus si bo tin chèns di gana Breakfast for two y bo mesa baha bo presion, controla nechi bo presion, bo colesterol, bo triglicerides, tur esaki. Y si bo ta, si abo ke expande bo negoshi y hopi cos mas, well mi kier a bisa bo mesora cu, mi kier a bisa bo mesora cu awor aki credits t'ey pa yuda Abo. Credits ta ei pa bo. P'esei tuma kontakto ku Credits pa asina nan yuda bo, nan guia bo, fia bo plaka tambe i asina bo ta logra bo soño bira realidat ku un negoshi. Nan ta yuda bo ku workshop, coaching etc. Pa bo habri bo negoshi i nan ta fia bo doshen mil tambe. Si bo ke hasi algun kambio tambe ora aki, nan ta willing pa yuda bo tambe ku otro shen mil pa bo hasi kumpra materialnan ku bo mester tambe pa bo negoshi, ekipo etc. Pues, tuma kontakto ku ku Credits, e ta keda dilanti Kolegio Urbano di Vondelland, einan na ofisina ta, bo por pasa libremente tambe. Beth Tambali kier akorda bo. Ku òktober nan ta kontinuá ku e Rice Table ku a haya un akohida grandi serka nan. Patras di Royal Plaza den Havenstraat e ta situá. Pasa buska òf bin kome bo Rice Table aya na Betham Bali ku ta keda den Havenstraat. I Aruba, akoya na Kòrsou ta kaminda ku abo mester keda. Bo ta bai fakansi e dianan aki? Awèl, Akoya Hotel. Nan tin kambernan. Normal kamber di hotel, pero nan tin tambe un parti kaminda bo tin dos kamber ku pool privá. Pool privá, dos kamber. Tur esei ta loke Akoya tin pa e komunidat di Aruba. Pues ora bo ta bai fakansi, bai Akoya. Bai keda nan Akoya, e lugá privá será ku kas, kasnan privá i tambe sekshon hotel ku ta ful e kamernan di hotel normal. Nan tin buffet, nan tin bar, nan tin pool, Tur kos hasta pool privá den e kasa privá ku bo por hür tambe ku dos kamber si bo ta bai den un grupo grandi. Ke men no ta problema, Akoya ta warda ariba abo. Dòkter Patrick van der Linden kier rekordá bo ku e ta kla pa hasi bo soño bira realidat. Bo ke oumentá bo pecho, bo ke lanta bo pecho, bo ke hasi tummy tuck, liposuction, nanish ta, bo ke hasi e spits, bo ke sera buraku di piercing, bo ke kachete ta dòbel, bo ke drech'é. Tur esaki ta posibel ku Dòkter Patrick van der Linden. 699 0499 pa un konsulta. Laga e yuda bo. Tremendo trabou Dòkter Patrick van der Linden ta hasi pa bo. Dana ta un mineral water ku awor a subi merkado. Ta un awa ku ta bin for di un sero di kolombiano di 1500 meter di altitut. Anto Dana Mineral Water ta e awa perfecto pa consumidónan cu ta consciente di nan salú, deportistanan, hende di edad y tur hende cu ke cuida nan curpa paden, cu mineralisacion abou, liber di quimico y naturalmente rico di calcio, magnesio y y e awa aki tin un pH ideal pa un y tur. Kora bon, Dana ta e eskoho ideal pa esnan ku ta buska un hidratashon mas puru, libiano i saludabel. Nos lema ta, Nos tur ta bebe awa, pero solamente algun ta bebe ku awa ku sabiduria. Tuma kontakto ku nan awe, pasobra nan tin un oferta awor aki, 14 40 pa un kaha di 24 bòter. 745 0241, 747 53 60 Ta e number di telefon pa bo haya bo awa marca Dana. Um, esey ta loke te awa Dana y Kooyman ta corda bo cu dia um, e, e siman ki, corda bon, djasabra awo di 10 or te cu 2 or Kooyman lo tin un Tool Fest event. Riba e dia aki abo bo test e power toolnan den e Tool Test Zone. Participa Den reto, disfrutá di treats, músika i hopi sorpresa! I asta bo por chèks di gana mil florin, un gift card di Kooyman. Probechá i djasabra di dies or pa dos or. Nan ta warda bo aya na Kooyman. Terras Bar and Café ta kòrda bo ku awe ta dia di karaoke! Awe ta dia di karaoke na Terras Bar and Café ku ta warda bo. Bin canta, bin come dushi, bin dar un drinks trankil awe. Aru parking, paga aki para unda cu ta. Paga un caminda y para tu caminda. Esey ta e lema di awor nos amigunan di Aru Parking. Ke men bo ta paga tres ora y bo tin chance di bay para tu caminda cu abo kier. Bo number di auto ta paga, bo no tin problema, para unda cu ta den e parkeervaknan di Aru Parking, pagando Un kaminda so i para tur kaminda. Esei ta Aruparken ku tei pa bo. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Bin seka nos bin buska bo kosnan pa bo mata e fruminga, ke kakalaka, raton, djaka, etc. Nos tin tur kos prepará pa abo mes hasi e trabou. Nos ta splika bo kon pa us'é i Kiko bo tin ku hasi kuné? Esei ta na primito ku ta keda nèt pariba di Subway òf tambe pariba di Nagico na Dakota. Aruba Bank ta kòrda bo ku awoki ta momento pa abo bai buska si abo nòmber ta kuminsá ku F, G, H, I, J, K, bo karchi ta kla pa pasa buska e Pick Up Center di EPB Hato. Einan e ta kaminda ku nan tine pa abo pasa buska bo karchi pa. Bo karchi di banko, si, bo karchi di banko di Aruba Bank. Anto Gloria kier a bisa bo ku awor aki bo por roll into fun komiendo di djaluna pa djabièrnè di tres or djatardi pa seis or, bai ku kuantu hende ku bo ke. Bo ta tira el dou, si e kai riba seis pa kada pa kada mesa no, un hende pa kada mesa. Bo kuminda Bo cuenta total ta completamente gratis. Esey ta na Gloria cu tey pa bo. Um, y atrobe, un biaha mas, kier a bisa bo cu Credis kier a bisa bo cu um, un loan nobo cu ta Energy Loan, nan a saca awo cu Energy Loan, Credis por por haya financiamento te cu 100 mil, na un tasa di interes di 4.95. P'esey probecha I kòrda ariba loke ta credits ku t'ei pa bo. Credits, sí, credits t'ei pa bo. Anto Gloria ta kòrda bo ku nan tin pelikulanan ku ta ranka sali, manera De Grote Sinterklaas en, aha, film en De Verdwenen. Verlangslijstjes, ok? E ta un PG. Bo tin Bone Lake, bo tin The Garden of Earthly Delights, bo tin Avatar, The Way of Water Release y Dead of Winter y bo tin Taylor Swift, The Life of a Showgirl. Tamen tur esaki ta peliculanan nobo na Gloria. Wak pa abo no perde. Y tambe na Fan djasabra awo, na Fan djasabra awo ta bai tin un ambiente di sinkor pa nuebor. Bachata y salsa na Fan cu Tita. Wak pa bo no perde e celebracion aki. E musica ta den man di Mike's Disco y tambe nos amigo Juan Maduro. Ambiente di bachata y salsa cu Tita 4 di october na Fan. Nan ta warda bo dushi luga pa bo bai topa otro un rato na final di Caya Grandi na San Nicolas ta bo man robes y nan Fan ta. Ademas cu bo por saborea bo wings cu bo chicharron cu tur e con ey, dal bo drinks nechi nechi y Tita t'ey pa yuda bo. Asina ta wapa bo tey. Paskel tambe lo tey, sin falta. Hermano, e shownan campeon ta warda bo, busca bo frio prome cu tres or, no? Saborea bo frio y bo pisca, no lubida e mochi di pargo tey pa bo. Filet di pargo, cabes cu one steak pa sopi. Tur tey na campeon. Awe ta djaweps, no, awe dia sunchi mañan. No, mañan sunchi tur dia, ruman. E facioso, E ta no? bai, tur dia E ta sini facioso, ki, e ta facioso, e ta cansa facioso. hende. A bira dos or mas 28 minuut, nos yega na e parti final di nos informenan pa awe. De mal kobo, laga un politico papia, eh, ruman. Y entonces aki ta un cu un di parashon, e ta bai ke dos ora di show. Ke men, nos a tin awe minister Mervin Wyatt Ras hunto cu nos. Em, su prome bishita despues cu el a asumi e funcion di minister di salud publico y tambe um, asuntonan social y awe el a conta nos riba diferente tema cu nos a haci e pregunta. Comunidad a manda varios pregunta tambe cu nos a haci e, el a contesta nan y ban spera cu pronto nos por tene atrobe pa asina nos por sigui comparti cu comunidad y haci e pregunta, no? Pasobra tene nan skerpi pa um, nan por realisa trabounan cu comunidad ta desea. Mañan nos ta atrobe den otro informe, si no ta Like keda and share. pendiente. Mañan tin like and share, mañan ta djabièrnè, mañan tin em, den Kaya Grandi, den Bambek Kaya, ke men mañan tin ambiente kinan den sentro di siudat. I e biaha aki Wilhelminastraat tambe ta partisipá, ke men den pasado tabata solamente Kaya Betico Croes, Kaya Grandi, pero e siman af e luna aki, mañan, nan lo hasi ambos, ke men bo por kana di Kos Wilhelmina, kompleto. Wilhelminastraat tambe, e restaurantnan lo ta habrí, etcetera, ofertanan speshal. Hende por cana facilmente yega y participa y probecha di e prijsnan special mañan djabièrnè. Pasa un feliz atardi y nos nos compromiso ta mañan merdia na e mesun ora y na e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke. Atencion Aruba! Djasabra 4 di october di 10 or di mainta pa 2 or di merdia, Kooyman lo tin su Tool Fest Event cu e tremendo descuentonan riba tools. Ademas, lo tin un Tool Fest Zone caminda abo lo por test power tools pero tambe competi cu otro y participa pa gana gift card di Kooyman na balor di mil florin. Sin lubida riba Fun Miles, DJ Andy, treats y hopi sorpresa. Pa mas informacion of pa shop online bishita kooymanbv.com. 4 di october na Kooyman. Un anochi di gala, un anochi pa recorre nan historia musical, un anochi den Renaissance Convention Center. Daddy y Tony pa ultimo biaha, hunto den un anochi di gala, djadomingo 9 di november. Yama reserva pa bo entrada awor aki mes na 568 6854 y asina abo tambe por canta y recorda e tempo di gloria di Daddy y Tony djadumingo nuebe di november. Nostalgia Gala Concert, un anochi sin precedente. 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 Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e. Aruba, e ta back! E Aruba Business Seminar ta regresa djasabra, cuatro di october den Renaissance Convention Center. Explora e futuro di inteligencia artificial, digital marketing, social media, e-commerce y business growth cu oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify y NFL for di Merca y Brazil. Tambe lo highlight nos diferente entrepreneurnan local. Karchinan ta obtenibel awor na ebusinessevents.com of Superfood Aruba. Powered by Guardian Group, AFA, CXP, Setar, Delta Blue y Aruba Tourism Authority. Break Limits, Build Legacy y Aruba Business Seminar djasabra kuater di oktober. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico dot com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. business starts with credit. Si ta desea pa cuminsa cu bo propio negoshi of expande bo negoshi existente, empresarionan cu kier haci nan soñonan bira un realidad por conta riba Credits cu microfinanciamento, training y coaching. Bo compania ta start cu Credits.